Un felis anochi pa mi rumannan na Hulanda tambe. Dios por bendiciona nos. Y nos tei un bia mas pa asina aki nos por bai medita den un tema sumamente importante y serio awe tardi. Anto ta di vital importancia pa nos paga bon atencion riba loke ta bai wordo trece, loke Dios ke comunica cu nos awe tardi. Ke men di laga nos ta sumamente serio riba e asunto aki. Pasobra Dios tin algo special pa papia cu nos tardi. De paso era desea un forsa tambe nos ruman Deb, perdida di su ruman. Pero loke bo ta Dios ta. Sabi ku Junior bai ser ora su vida. Kon bisa se tur pasobra promé ku des ruman chega des ta sende anto ta bisa ku anto semper tin den mi bida. Mi rumannan ta peor. Sigui papia pa mi tende wak. Ok. Sí, manera m'a bisa um, ku tur siguridat, pasobra promé ku Junior fayesé ku Des ta bisa mi pa nos bai resa pa Junior. Tabata tin sierto obstákulonan ku mi por a yega. Pero dado momento Dios a mustra mi klaramente ku bo tin bai resa pa e hòmber aki. Anto mi tin e eksperensia di esei ku vários biaha Dios usa mi pa si mi por a ra algu na kama di morto for di Satanas. Anto tabata un biahanan ku Dios a mustra mi ku el si hende muri. Pasobra ta fuera di mi alkanse pa mi mes por yega pa motibu di. Anto, ora ku el a bisa mi, Dios a mustra mi, bo tin ku bai seki hòmber aki awor. Dios a perseverá, es a preservá Juni su bida tres siman ku mi por a yega serka dje. I ora mi a yega serka dje, tabata na dos okashon, e promé okashon, su mente tabata bon, e tabata bon bon. Anto, asina aki mi por a papia kuné i trese un sermonia enkuanto di salbashon i enkuanto di Hesus. E hòmber aki a aseptá Kristu di henter su kurason, ata deska komo testigu na su kama yorando tur e dos bianan. E di do, e di promé bia, asta ora ke tabata bon, e di dos bia ku kasi ya el a pèrdè konosementu, e no tabata bei, e hòmber aki tabata yorando ku ami ku su man tene. Mi rumannan stimá, e hòmber aki a aseptá Hesus den su kurason na kama di morto, ta bis'é ta drenta Reino di Shelu. Dios ta bon. Correcto. Constantemente e homber ki tabata dor. Anto. Ok. Pero Dios ta bon. De manera mi ta bisa semper, ora mi ta bisa e hendenan ku nan sernan kerí a fayesé, ku mi bai bishitá nan, mi bisa nan, si bo ke mira bo ser kerí, permanesé fiel na Hesus. Amèn. Nos ta sigui rápidamente ku e sinku fasenan di sarandeo. E sinku fasenan di sarandeo ku ta produsí apostasia. Pasobra atraves di e sinku fasenan aki apostasia ta bai sosodé. E sinku fasenan aki ta trese apostasia. Anto ta bon pa nos tene na kuenta ku esaki. Awor mi pregunta ta, kiko ta apostasia? Laga mi papia un rato ku rumannan. Pasobra e kos aki ta bon pa nos pasá. Hopi bia nos a papia di apostasia, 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 pero kiko ta apostasia? No tur hende pareu. Kiko nos ta pensa ta apostasia? Pa nos por gana un tiki di tempu rápido, mi ruman. Bala, nos ta bai. Sí, ok. Sí? E doktrinanan falsu ku nan ta presentá den iglesia, ke men no di akuerdo ku Dios su boluntat, no di akuerdo ku Dios su palabra. Ok. Kiko mi brother ta bisa? Mi brother Sí. Apartá for di e prinsipionan di Dios. Ok, tremendo, sí. Ami ta pensa ora ku un hende sa algu, anto nos bisa e ta den un iglesia bon, anto e ta pasa over pa un falsidat di un doktrina. Ok. E mester konosé e bèrdat, anto e ta disidí awor e ta kambia tòg bai un otro. Ok, ok. Sí? Ok. Ok, laga nos bai na e siguiente slide pa nos por bai mira kiko apostasia ta nifiká. Tur e lokual ku mi rumannan a papia ta klòp eksaktamente ku loke mi tin di definishon di apostasia. Apostasia, bandoná òf kibra públikamente ku e doktrina ku bo ta profesá. Nos a mira? Nos, un hende ku ta apostatá, e ta bandoná òf e ta kibra públikamente ku e doktrina ku e ta profesá. Siguiente. E ta bisa, Apostasia ta nifiká stòp di sigui e kaminda di e doktrina señalá pa Hesukristu, sea pa un renunsia boluntario òf den sigui otro kamindanan spiritual ku ta kontrali na e fe i e bèrdat di Dios. Esei ta apostasia. Cual ta cuadra cu mi rumannan a bisa. Ban na e siguiente slide. Juan, por ehempel, ta sostene cu apostastia ta stop di sigui Jesus of stop di sigui e siñansanan di Jesus. Pregunta, Un hende pagano por apostasa, apostata? Dicon no? Correcto. E rumannan aki ta sabi. Amen. Ke men di? Nos ta papia di e bèrdat. E bèrdat di Hesus. Di Hesus. Ta bisa, bisa e doktrinanan E dok stop di sigui e kamindanan di e doktrina señalá pa Jesucristo. Doktrinanan señalá pa Jesucristo hamas i nunka por ta eror. Mi mi ta papiando kinan di bèrdat. Anto, manera nos a bisa hoy, un pagano hamas i nunka por apostatá pasobra e konosé e bèrdat. Nos a komprendé? Awor, ta sumamente importante, no, bai bèk. Pa nos komprondé ku apostasia, mi rumannan, un hende no mester bandoná iglesia pa e apostatá. Nos ta di akuerdo ku esei? Mi ta bolbe ripití, un hende no mester bandoná iglesia pa e apostatá. Mi rumannan, E berdadero apostatanan ta den iglesia. Tin dos tipo di apostasia. Nan konosé e bèrdat. Korekto. Tin dos tipo di apostasia. Mi ta konosé e bèrdat, mi ta sali for di iglesia, anto mi ta den iglesia, anto mi ta mi no ta eens ku e doktrinanan di e bèrdat di Hesus. Anto mi ta praktikando otro kos. E bini den iglesia berdadero, pero tòg siguiendo siñansanan ku no ta kuadra ku e Palabra di Dios. No ta kere den Spiritu Santo. Tampoko. Tambe, sigur. Ora Brad Wolf bisa tambe, ora ku ora Hesus ta bini na mundu, huntu ku e hudiunan, nan tambe tabata den apostasia. Pasobra nan ta tin e bèrdat tur kos, pero huntu ku esei nan tabata tin otro práktikanan ku no tabata loke Dios a duna. Korekto. Pasobra manera mi a bisa, nan tabata tin tur e ingredientenan di e bèrdat, pero tòg nan tabata praktika. Ke men di apostasia. Manera e ta bisa, ki Juan a bisa? Juan a bisa, por ehèmpel, apostasia ta stòp di sigui Hesus òf stòp di sigui e siñansanan di Hesus. No lubid'é koe nunka, mi ruman. Oke? Mi rumannan, ta bon pa nos komprondé ku awendia tin hopi tipo di movimentunan straño den iglesia. Anto nos mester ta na altura di esakinan. Movimentunan feminista, por ehèmpel, diabel, un kos importante ku nos mester sa, mi ta bin papia mas di dje, diabel ta ataká e himnario ei di un forma pisá. Mi sa ku nos ta na altura di e kos. Poko dia ei mi ta skucha un un predikador. Anto, ku e ta bisa ku un otro pastor ta bisa ku himnario ta manera un funeraria. Nos tin ku kambi'é. Mi rumannan, e himnario ei no ta musikanan elevá na nos Señor Hesus. Ta musikanan sagrado. Ke men di, fuera por aña un hende ta papia un kos así, hein? Direkshon di apostasia. Pasobra dikon nos mester kambi'é bin ke kosnan di mundu anto e ora e ta bon. Awor, mi rumannan, ta bon pa nos komprondé algu masha importante. Laga nos bai na e siguiente slide. Nos ta bai den Mi un último. pregunta, mi un pregunta. Sí, mi sotis, awor mi sotis. Sí, mi ruman? No, mi pregunta ta ora ei, ke men di si ora ku bo kambia den e himnario, bo ke kambi'el manera pa bisa ku awor aki e ta manera e e e lichinan ta manera morto awo. Esei ta konta so Irvin a bisa bo por bo por kambia ora einan ke kambia e palabranan eso pero e ta konta tambe ora bo ta kambia gewoon e e muziek pasobra Ami a manera poko dianan ta seti un un kantika den himnario, pero mi a keda studia e kantika bon pasobra e kantika ta ta wòrdu kantá na un otro, e no ta e kantika ku nos a kustumbrá tende. Anto op een of andere manier mi tin un un ya ik weet niet, mentalmente mi no por asosiá mi mes ku si e kantika ta asina tur e tempu den himnario awor si opeens si tin un kantika otro manera. Awor esei e ta konta pa esei tambe? Sigur no. Wak, fe ora un beki mi ta bay papia di dje. Anto esei ta sosodiendo hopi awor aki. Fe ora mi ta kambia e estilo di musika, toke ku musika mundano, ta kos ku no ta aprobá pa Dios e ta. Pasobra awendia nos ta mira hopi bia ku hendenan ta introdusí yen tipo di músika di mundu den iglesia, anto usando e kantikanan di himnario mes pero ku otro sistema di toká. Anto e ta mesun kos mira. Anto, pero mi ta bay papia un bes aki un tiki di e parti di musica ey pa nos mira con awendia ta tur tipo di musica mundano ta drentando iglesia. Ok? Awor, si e siguiente, no, esaki mes. Un Timoteo pregunta bisa, ma e Spiritu ta bisa claramente ku den e ultimo tempunan Algun lo kai for di fe dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoño. Anto mi ke lesa e teksto aki na spañó pa nos por komprondé algu. Pasobra kaimentu for di fe ta nifiká apostasia. Un Timoteo kuater un. Rápidamente mi ta les'el. Un Timoteo kuater un. Un Timoteo 4, 1 ta bisa, Skucha ke ta bisa, Pero e Spiritu, pero el Spiritu dice expresamente que en los postreros tiempos algunos apostatarán de la fe, escuchando a espiritus engañadores y a doctrinas de demonios. Nos a mira ei, kaimentu for di fe ta nifiká apostasia. Anto, ta sumamente importante pa nos komprondé esaki. Bijbel ta bisa, Pablo ta bisa, e spiritu, kual ta e spiritu di Dios, a bisa klaramente, ta nifiká ku el a revelá Pablo. Hopi siglonan pasá ku den e último tempunan lo bai tin kaimentu for di fe den iglesia. Nos a mir'é? E mesun spiritu ei awe ta revelá nos tambe. Ora kosnan ta kontrali na e Palabra di Dios. Ta p'esei nos mester sigui e Palabra di Dios i nos bai tras di loke hende ta papia. Mas lat nos ta bin mira kuantu kos e kos aki tin den dje. Mi rumannan, si bo fe no ta fundá den e Palabra di Dios, diabel ta gañá bo mata. No tin otro opshon. E Spiritu ta bisa ku algun lo kai for di fe Dor di paga atencion na spiritunan engañoso i doctrinanan di demoño. Ora ke ta papia, mi ruman, ta bon pa nos comprende cu diabel ta usa hende awendia. Anto ora ke ta papia di e spiritunan engañoso aki, E ta papia di hòmbernan moví pa spiritunan gañadó. Ta spiritu malu ta dirigí hendenan. Pa nos mira kon serio e kos ta bai. Nos ta bai drenta den profundidat di e kos i bisti bo safety belt awe tardi. Anto e ta bisa, Si ku e hòmbernan aki, nan lo kai for di fe dor di paga atenshon na spiritunan di demoño, manera mi a bisa, es desir, nan ta bai tras di hòmbernan moví pa spiritunan gañador. Mi ruman, ta bon pa nos, anto kiko nan ta hasi? Nan ta bai tras di e spiritunan engañoso i tras di doktrinanan di demoño. Pasobra e hòmbernan ei ku ta wòrdu dirigí pa spiritunan engañoso ta siña doktrinanan di demoño. Anto doktrina di demoño ta hiba na apostasia. Bo sa bere? Rumannan, ta bon pa nos komprondé ku e pió ke men di e oponentenan di mas pió i mas engañoso di e iglesia di Dios ta esnan ku un tempu tabata miembro di dje i nan ta maestro den meskla e bèrdat ku eror. Maestronan ta den rol. Kiko mi ke bisa ke sa? Algun tempu pasá mi tabata wak riba internet. So ami ta un hòmber mi ta gusta buska informashon, Sharwin. Mi ta buska informashon masha tantu mes. Mi ta studia masha tantu mes. Esei ta mi pashon. Semper mi ta gusta lesa buki, gusta informashon. Esei ta un parti ku Dios a usa mi, Dios a yuda mi hopi riba. Anto mi tabata wak un bia kon tabata tin un pastor ku tabata duna un lès di Sabat Skol. E pastor aki mi tabata volge, e tabata duna lès di Sabat Skol di Iglesia Batista bon. So ami ora mi ta studia lès di Sabat Skol mi ta volge den e buki, mi ta skucha Alejandro Buyon, anto mi ta skucha ki tur ta papia. Pa mi saka mi konklushon. Mi no ta kòrda kon ya mi. Mi no ta kòrda, pa mi bisa mi rumannan frankamente, pa nos No sali for di e konteksto, mi no ta kòrda ta kon hende, pero ta un pastor manera kurpa chikí asina. Sea, Nathaniel? Ok. Tabata bon, nan ki tabata un pastor ferviente. Dado momento mi ta wak kon lugar resulta ku e pastor aki a apostatá, kuminsá papia yen kos di iglesia i kuminsá siña kosnan kontra e palabra di Dios. E mes, no? Anto bo sa ki ta tristu? Den otro hende a sigui. Ba mira ei, doktrina falso ta hiba na apostasia. Anto dor ku tabata tin asina tantu hende ku tabata siguié, ba mira e trampa di Satanas, siguié. Ora ku el a bin ku tur e kosnan, e tabata tin hopi hende, anto hendenan a siguié nan. Saka nan pafó. Nos a bin papia di dje un bek. Mi rumannan stimá, laga nos bai na e siguiente slide. Eventos de los últimos días. No? Spiritu profesia. Mi ta stima spiritu profesia masha tantu mes. Ah? E spiritu profesia no ta e lus grandi. E mes ta bisa e ta e lus chikí ku ta hiba n'e lus grandi. E Beibel ta e kos di mas importante. Nos tin ku studia Beibel. Pero mi ta gradisí Dios pa e spiritu di profesia. Pasobra e spiritu di profesia ta amplia sierto kosnan mas leu pa nos por komprondé. Eventos de los últimos días, página 150 ta bisa, Den e esenanan final di e historia di e tera aki, hendenan kende Dios a honra, skucha bon, grandemente lo imitá e Israel antiguo. Den kiko nan lo imit'é? Un abandono di e prinsipionan grandi ku Kristu a establesé den su siñansanan. Nos a mira ei? E profeta ta bisa kon. Wak e ta bisa awor. E implementashon di proyektonan humano, usando e Beibel pa hustifiká un kurso di akshon robes bou di e operashon perverso di Lucifer lo konfirmá e hòmbernan den eror i e bèrdat ku nan mester pa protehá nan di práktikanan robes lo filtra for di nan alma. Implementashon di proyektonan humano. Awendia tin hopi implementashon di proyektonan humano den nos iglesia. Doktrinanan di demoño. Pa straño ku por pasa, nos ta kòrda Kon den pasado, kala bon, e palabra ta papia ku e Iglesia Apostóliko Katóliko Romano ku su siñansanan falsu. Ah, nos ta kòrda ki Hesus a bisa? Hesus diku nan, Bon, boso ta sigui tradishon di hende en bes di sigui e palabra di Dios. Implementashon di proyektonan humano. Lástimamente e implementashon di proyektonan humano a ke kuminsá dentro den nos iglesia tambe. Masha dia kaba. Otro un dia mi ta bai desita, mira aki. Hermana White bisa no, fe den su tempo ya caba General Conference corrumpi caba. Hopi hende sa dje site, den buki ke ta skibi, Evento de los Últimos Días. Fe aña diesocho pico, Elena White bisa ya caba General Conference corrumpi. Usando, awor wak ta bisa, nan ta usa e Bijbel pa hustifica uso di accion robes. Diablo usa Bijbel contrario. Bo ta mira spiritu ei? Satanas usa e Bijbel, pero bin cu un prontesto di engaño pa gaña Jesus. Mesun cos ta sosode. E hombernan aki ta usa e Bijbel pa hustifica un curso di accion robes bou di e operacion perverso di Lucifer. Pero ta Lucifer ta haci cu. Te a haci'e cu Jesus tambe. Anto e ta bisa, Lo konfirmá e hòmbernan aki den eror. Ke men di, dor ku nan ta bai tras di e kos, nan lo keda den eror i e bèrdat ku nan mester pa protehá nan di prediká nan lo bes, lo fiha di nan alma. Ke men di, ku ta bai den nan alma, nan ta keda den mentira tambe. Siguiente. Sorry. Eventos últimos dia pa 50. Hopi lo mustra ku nan ta uní ku Kristu, ku nan no ta morto na e mundu, pa asina aki nan por biba p'e. I e apostasianan di hòmber i muhénan ku a okupá kargonan di responsabilidat lo bai sosodé ku frekuensia. Ke mi hermano no keda strañá ku bo ta mira ku nan ta pasa den konferensia general. E ku hermano a bisa ku e masha dia kaba. E ku nan ta bai sosodé ku frekuensia. Wak, una bes ku bo duna diabel un pia no, bo a kohe awa. Morto bo ta, bo no por sali for di e kos. Asina Satanas ta, bo no por sali for di e kos ei. Entonces esei ta pasando Actualmente cu e sistema di nos iglesia cu mi ta haña yama. Pasobra e iglesia ta iglesia di Dios i na final mi bisa algo importante. Pa nos no bandona e barco aki. Mi ta trece e siñansanan aki pa nos ta na altura di kico ta pasando. Bo mester ta na altura di kico ta pasando pa bo sigui bai tras di un un sistema of bo ta sigui bai tras di hende cu ta bayendo direccion di fiel. E kosnan aki lo bai sosodé ku frekuensia. Awendia tin hende ta mira kon aki ta pasa ku General Conference ta uni ku Roma, ku nan ta bin ku tal tal doktrina. Mi no mai kon nan mester ta nada straño pa nos si nos ta studia Beibel i spiritu di profesia, pasobra es profeta bisa nan kaba. Nan lo sosodé ku frekuensia. Nos lo bai mira, mas nos ta bai aserkando e tempu di fin, mas di e kosnan aki nos ta bai mira. Kosnan spantoso. Siguiente slide. Echonan 20. Echonan capítulo 20, versículo 28 te ku 31. Echonan 20. Echonan capítulo 20, versículo 28 te ku 31 ta bisa. Wak kon Pablo ta bisa. Pablo bon. Pablo ya a anuncia kaba Na e hendenan di Tesalónika, kiko ta bay pasa en kuanto e apostasia? Aki nan ta bole spièrta e hendenan di Mileto, e iglesia di Efeso, kiko ta bay pasa den tempunan ku ta bin. Anto e ta bisa, Echonan kapítulo 20, versíkulo 28 te ku 31, e ta bisa, Perkurá pa boso mes i pa henter e tou meimei di kual Spiritu Santu a pone boso komo wardadó pa pastoriá e iglesia di Dios, kual el a kumpra ku su propio sanger. Ke men di apòstel Pablo ta papiando ku e lidernan akinan di iglesia pa nan perkurá pa nan mes na promé lugá, pa nan bida spiritual, nan dedikashon na Dios, nan konsagrashon na Dios, i despues e ta bisa nan, Pa henter e tou, percura pa nan. No laga nan concuta. No permiti Satanas bin cu siñansanan falsu pa desvia nan. Despues e ta bisa. Perdon pa bosnes i pa e reto di kual e Spiritu Santu a pone boso komo wardadó pa pastoreá e iglesia di Dios, kual el a kumpra ku su propio sanger. Amen. Ku su propio sanger. Ke men di ora ke ta papia ku Dios a kumpra iglesia ku su propio sanger ta nifiká ku e iglesia di Dios tin balor pa Hesus. Amen. Versíkulo 29 ta bisa, Anto awor Pablo ta sigui bisa nan, Mi sa ku despues ku mi bai, lobo brabu lo drenta meimei di boso, ku lo no tin miserikòrdia di e tou. Pablo ta sa e koi hopi siglo kaba. Spiritu di profesia a konfirm'é. Pero tòg pa awe e ta zona komo algu straño. Nos ta mirando pasobra Beibel a bis'é. Ta p'esei m'a kana e kos aki asina aki pa nos mir'é. Ke me e kòki no mester ta nada straño pa nos. Ora nos mira e kosnan aki, nos kada un personal mester konsagrá nos bida. Pasobra práktikamente nos ta bin mira un bes aki, zarandea kuminsá kaba mira. E ta sigui bisa, versíkulo 30, I for di meimei di boso mes, wak ku e ta bisa aki, lo lanta hòmbernan ku ta papia kosnan perverso pa desviá e disipelnan i hasi nan bai nan tras. Nos a mira ei, hòmbernan perverso lantando den iglesia mes. E testimonio ku mi a kaba di duna un, esei ta un. Ainda tin masha tantu kos mas ta pasa, mi ruman. I mi ta kere ku nos ku ta vòlge ku nan sa tambe. Despues a sigui bisa, P'esei, awe ta bin, sea alerta i kòrda kuma pa un temporada di tres aña, di tres aña di dia i anochi, mi no a stòp di spièrta kada un di boso ku lágrima. Ke men si Pablo ta spièrtando e hendenan aki, i e spièrtamentu aki ta bini den nos tempu. Pablo ta bisa, Pablo a spata nan e kos aki ku lágrima, pasobra e asuntu aki tabata un asuntu hopi serio. Pablo a mir'é, e spiritu santu, manera nos a lesa den un Timoteo kuater un, a lag'é mir'é. Ta p'esei awe nos mester ta alerta, pa nos no kai den e trampanan aki i desviá for di e bèrdat i apostatá. Amen. Na mi siguiente si. Mi rumannan, manera mi a bisa hoy, e maestronan di engaño ta propaganda, ta propagandá siñansanan inspirá pa Satanas i su agentenan. No lubid'é hoy. E mastermind tras di henter e koki ta Satanas i su agentenan. Nada otro. Ok. Lucas capítulo 22, versículo 3. Mende se le pa, mende ta mira que por se le van. Rápidamente pa nos gana tempo. Satanás a drenta den Judas, kende tabata wòrdu yamá Iskariot, siendo un di e diesdosnan. Ok. Interesante. Mi rumannan, e palabra ta bisa nos ku Satanas a drenta Hudas, kende tabata wòrdu yamá Iskariot, siendo un di e diesdosnan, siendo un di e disipelnan, siendo un di esnan ku a kana ku Hesus, siendo un di esnan ku tabata sa di e siñansanan di Hesus, tòg Satanas a kontrolá su mente. Nos a mira kon serio asuntu aki ta. Bo sa ki ta referendo, Sherwin? Ku Beibel den bo man ku tur kos tòg Satanas a kontrolá bo mente. Ha? Bo por laga pa ei. Loke ta tin den Hudas su corazon no tabata nada bon. Su corazon tabata golos pa plaka. Sí. Entonces Satanas ta usaba. Esei mes. Esun atrobe. Kiko ke por ta? Sí, sí, sí. Wak. Bo ta envidia, bo ta codiciá. Wak. Satanas no tin mester di muchu kos pa laga bo bai pèrdí. Wak, dikon mi ta bisa esaki? Wak. Bo por sa tur profesia ku bo ke. Bo por sa tur doktrina ku bo ke. Si bo tin rabia di e ruman i bo no ta dil ku e ruman i bo no ta drenta shelu. Maske kiko bo hasi, shelu no ta di nos, shelu ta di Hesus. Bo no ta drenta. Diabel mester di un kos so pa laga bo afó. E mester di yen kos. Ta p'esei spiritu profesia ta bisa ku nos mester. Ablief? Un tiki kos mester mi brother, Ricardo. Un tiki kos, no mester masha kos. No mester hopi. Un tiki kos sa no mester bo ta keda afó. Ta p'esei nos tin ku siña tambe di bira fuerte riba nos debilidatnan. Otro un dia mi debe papia di esei. Masha importante. Nos por sa tur kos, pero ke hubo di bo bida práktiko ku bo mester hiba di obedensia na Hesus? Ok. Satanas ta traha duru pa dominá mente di hòmber i muhénan, sea nan ta di Dios sí òf no. Satanas su propósito ta di dominá mente di tur hende, sea bo ta kristian si o no, tur hende, no ta importá. Wak, mi ruman, no lubidá e kos, pa Satanas no no ta bon ni ku su angelnan malu ku ta traha huntu ku el. Bo sabi kon? Bo no sa esei? Pasobra wak, el a gaña nan no, el a gaña nan den shelu, laga nan bai su tras siendo ku nan, ke men di, e ta bai pèrdí, nan tur ta bai huntu ku el. E men importá bo amigu. Ok? Mi rumannan, Satanas ta traha duru, no, bai bek, sorry, pa kontrolá mente di hende. Enton aki mi ke papia kiko ta aki. Nos mester kuida nos mente. Wak bon kiko bo ta kome, wak bon kiko bo ta wak, wak bon kiko bo ta skucha. Diabel ta kontrolá hende su mente a traves di bo sexto sentido. Wak. Mi ta papia pa mi, ku tur respeto ku bo. No mira televishon normal. Mi ta atende ku televishon mes. No ku televishon ta malu, komprende mi bo. Pasobra tin yen ku bon ta pasa televishon. Di berdad sabi? Pero mi ta papia pa ami. Ami no ta deal ku televishon. Televishon tin hopi kos malu ta papsa na dje. Mi ta bisa esaki a base di mi eksperensia personal. Antes no ku mi ta wak kosnan malu na televishon, e kosnan mi ta bai hasi ku ai mi te den prison añanan largu, hopi aña den prison. Hopi ke ben tempu largu den prison. No sa komo ne? Atraves di loke bo ta mira, diabel ta kontrolá bo mente. Mi rumannan, loke bo ta kontemplá ta esei bo ta bai hasi. E kòkinto otro. Ha? Pa colmo poco dia mi tabata, mi mi kere Dios me hacía. So, mi tabata na kai mi ruman muher, mi sobrina butu un flat screen masha grande koe, mi ke koe mi ke sa masha grande casi mi ta. El a pedi pero bo ta ke ta ma koe a daña di su nobo no. Mi mester ami. Ora wak un kos riba telefòn, alabansa, kosnan ku eleva mi mente na shelu. Pero mas importante, si nos ke prediká mensahe di tres angel, nos mente mester konektá ku shelu. Nos mente no por ta konektá ku porkeria, nos ke prediká e palabra di Dios. Bo sa kiko ta di mi tabata wak David Gates. Anto David Gates, David Gates, el a bas di un pastor, tabata bon pastor. David Gates, nos konoce David Gates, ok. El a el a yega un kashi tantu pelikula di action. Un pastor ku ta prediká e mensahe di salbashon na otro. David Gates di kuné, Kiko nan a keda hasi den bo kas anto? El a keda bis'é, No, mi ta gusta pa mi ta kolekshoná den libro, pero kon nan bo ta den bo kas si bo ta proklamá e mensahe di bèrdat? Anto e ora el a bin atmití, Pero esaki ta mi debilidat. Anto David Gates a bisa algu masha importante. Rumannan, e hendenan ku ta traha e pelikulanan di akshon ei no ta inkredulonan ku katolikonan. Bo sa kinan jesuita, bo sa kiko nan ta hasiendo? Preparando un pueblo pa guera kontra e kristiannan atraves di e pelikulanan. Nos ta bai siguiente slide. Un Korintionan kapitulo dies versikulo binti. Sorry. 1 Corintio capítulo 10, versículo 20. Hasta toteca bin entender a palavra de Deus. 1 Corintio capítulo 10, versículo 20 e 21. 1 Corintio capítulo 10, versículo 20 e 21, ta bisa un texto mas importante. Laga nos nota e texto na aki, pa ora nos bai casa, nos studia nan, mi ruman. Studia nan, kusé kon aki ta kos serio kon aki ta. E mundo aki ta na su fin e ta yegando, sea hende ta kere si of no, sea hende ta hasi fèt si of no, den iglesia si of no, fin e ta yega. Anto si nos basila mal nos ta keda afó. Un Korintio kapítulo dies versíkulo binti ku binti un, e ta bisa asina aki. No, no, ma ami ta bisa ku e kosnan ku e paganonan ta sakrifiká, nan ta sakrifiká na demoño i no na Dios. I mi no kier pa boso tin komunion ku demoño. Mi rumannan, Dios no ke pa nos tin komunion ku demoño etòl. Ta p'esei mi no por ta un pia den un pia afó den e kòki. Stret, brother Ricardo. De bèrdat, stret. Mi por wak djapi. No riba kos. Aki nan papia ta papia iglesia. Iglesia. No, no, iglesia. El cinco, e, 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 lo cual ku mi ta treciendo awe ta bia, a Dios ta papiando na iglesia, na cada un di nos personal awe ta. Anto ainda no yega de coin. E ta bisa, Mi no kier pa boso tin komunion ku demoño. Boso no por bebe e kopa di Señor i e kopa di demoñonan. Boso no por tuma parti na e mesa di Señor i na e mesa di demoñonan. Kon ta bai? Ah, ta meskos ku ta sosodé awendia ku e iglesia en general. Nos ta mira e iglesia, e ta proklamá e bèrdat, pero bo ta uni ku Roma. Bon por ta ku Señor anto na mesa di demoño. Dios no ta permití e kos ei. Dios no ta aseptá e kos ei. E mesun kos ta bai nos bida personal tambe. Nos no por ta pretendé ku nos ta sigui nos iglesia ta bebe kos òf bisa ku kandi òf bisa ku kos ta no agradá Dios. Nos ta bai. Nos no por tin komunion ku demoño. Nos no por tuma parti na e mesa di Señor i na e mesa di demoñonan. Bo ta for. Nos no por ta neutral. Un kaminda tin, sea Señor òf nos ta sigui djaya. Dos komandante tin riba e mundu aki, Kristu i Satanas. Sea nos ta sigui Hesus òf nos ta sigui enemigu. Kla. E siguiente slide. No bisa bo ta meimei, pasobra meimei tambe bo ta. Meimei ta konta, bo ta afó. Si bo bisa bo ta meimei, bo ta na lado dje enemigu. Sea Señor òf aki. E tekst ei ta kuminsá ku Mateo seis bintikuater. Rekto. Mateo seis bintikuater. Rekto. No? Pero motibu di tempu, mi no bai lesa tur kos. Si nos ta alkansá, nos tende mi ta den e kos mi. Sí. Evento di último dia sí. No te pa ora bo sa bai kas, nos por wak. No ta tur, dor ku nan ta hopi, no ta tur mi por skohe algun ku mi ta skibí i algun mi ta lesa. E fe de los últimos días. Mi rumannan, nos tur mester tin e buki aki. Nos tin e buki aki? Nos tur mester tin e buki aki. Un buki mas ku nos tur komo adventista mester tin ta Preparacion para Crisis Final. Bo mester sa kon pa prepará bo mes pasobra bo tin un crisis ta bin pasa riba e mundu aki. Nan no tin. Lamentablemente, mi ta bay bisa esaki un beki, lamentablemente awor aki tin hopi buki ku no ta bin mas. Mi rumannan, si bo tin bo bukinan Spiritu di Profesia warda nan. Bo no por fia hende bukinan aki awor aki mas. Ami a perde hopi dor di fia hende. Awor aki bo no por fia buki pasobra nan ta tin hopi ku no ta bin mas. Mi ta kòrda un buki importante ku tabata tin ta Consejo sobre adulterio, divorcio y conducta sexual. Un buki no tremendo. Wak, tur loke ta bon pa nos salbacion, diabel ta sconde, ta kita nan. No lubida e cos. En ke pa nos sa. Tambe, tampoco no ta bin mas. Ok, Evento de los últimos días, pagina 145, ta bisa asina aki, papiando di e topico di zarandeo. Ora nos bai cas cu nos tin buki, nos lesa e capitulo 12, e ta papia di zarandeo, so ta un cos mas sa. E ta bisa, wak, ta miembro di iglesia no ta garantisa bo salbacion. Nos ta ei? Wak e ta sigui bisa aki. Ta un solemne declaracion cu mi ta haci na iglesia, e ta na spañol, mi ta traducié, ta un solemne declaracion cu mi ta haci na iglesia, di cu ni 20, cu ni unu di cada 20 di esnan kende nan nomber ta registrá den e bukinan di iglesia ta prepará pa terminá e historia terenal aki, i ku nan lo ta sin Dios i sin esperansa den e mundu meskos ku e pekador komun. Wow! Ni unu di 20. Bo ta prepará pa e tardi? Ma mira ei, Dios ta papia ku mi tambe. Hey, Erwin, bo ta prepará? Bo tin sigur ku bo ta prepará? Dios ta papia ku kada un di nos. Nos ta prepará. Ta p'esei mi a bisa awe e tema aki ta bai personalmente na kada un di nos. Pasobra mira, no ta tempu pa basilá mas. Tempu di grasia ta kabando. Bo por muri den kondishon malu ta. No? Nos a komprondé? E ta bisa ni unu di 20 no ta prepará. Nan lo ta meskos sin Dios den mundu, meskos ku kualke pekador komun. Tristu bo sa ku bo ta den iglesia, tin e bèrdat, anto tòg Dios ta bisa bo, Wak, bo ta men kualke pekador komun efo pasobra bo no ta prepará. E pregunta ta ku kada un nos tin ku bai awe, so keda ta bira hasi un orashon di konsagrashon, ku nos kada un tin ku puntra nos mes ora nos subi nos kama, nos so ku Dios a keda ku mi ta prepará di bèrdat. Anto si bo no ta prepará, hasi orashon, pidi Dios yuda bo pa bo ta prepará. Pasobra si bo no ta prepará, bo por keda afó. Ken ku bo ke ta? Ami tambe mesun kos, si mi ta prepará, mi ta keda afó. Amén. E siguiente cita, página 145, no, wara, wara, sorry. E ta un, tin un parte mas. Escucha bon ke ta bisa kina. Esnan ke meni e mesun cita, evento de los skibia pa ora nos bai kas nos wak, página 145. E ta bisa, esnan ku tabata tin oportunidat, skucha bon, di skucha i risi'i, risibí e bèrdat, i ku nan a uni na e Iglesia Adventista di Shete Dia, yamando nan mes e pueblo di Dios ku ta warda e mandamentunan di Dios i ku sinembargo no tin mas vitalidat ni konsagrashon na Dios ku e di iglesianan nominal, esta e otro iglesianan ku ta warda djadumingu, nan lo risibí di e plaga meskos ku e iglesianan aki ku ta oponé e lei di Dios. Hermano, con aki ta serio. Nos a scucha bon kima papia hoy. Con aki ta serio. Ta repite, Robbie. Sigur no, mi brother. Mi ta bolbe repiti. Esnan ku tabata tin oportunidat di skucha i risibí e bèrdat, i ku nan a uni ku e Iglesia Adventista di Shete Dia, esta nos ku ta den Iglesia Adventista di Shete Dia, yamando nan mes e pueblo di Dios, e pueblo di Dios, ku ta warda e mandamentunan i ku sinembargo no tin mas vitalidat ni konsagrashon na Dios ku e iglesianan nominal, e iglesianan ku ta warda djadumingu ei, nan lo risibí di e plaganan mesun kos ku e iglesianan ku ta bai kontra di e lei di Dios. No tin mas? No tin mas? Ke mende esnan ku no tin, nan no ta posee mas vitalidat ni konsagrashon. Ke mende ku nan no tin vitalidat i nan no ta konsagrá nan bida, nan tambe ta risibí di e plaga meskos ku e otro iglesianan ta risibí di e plaga. Pasobra nan no ta konsagrá. Ey, brother. Nan no ta konsagrá. Tin bo ta den, pero bo ta afó. De koe ta verveel. Amen. Laga nos sigui ku e siguiente slide, por fabor. Amos capítulo 9, 9. Amos capítulo 9, 9 ta bisa, Pasobra, mi ta bai lesa na spañol tambe pa nos comprende. Pasobra, so te sa ki ta bira clue di henter e studio. Amos 9, Pasobra, mira, mi ta ordená i lo mi sakudí e kas di Israel, haleluya, meimei di tur nashon, manera maishi ta wòrdu sakudí den un sefta, ma ni un pipita lo no kai abou na suela. Mira ki Dios ta bisa. Mi ta sakudí mi mes. Pregunta ta bin, dikon? Nos ta bai wak un bek. Pero mi ke les'el na spañó pa nos por mira ta kiko e sakudimentu aki ta nifiká. Amos kapítulo 9. Examen. Nos ta bai den Amos. Amos 9. Amos kapítulo 9, 9. Ta bisa asina aki na spañó. E ta bisa, Porque he aquí yo mandaré y haré que la casa de Israel sea zarandeada entre todas las naciones como se zarandea el grano en un jamero y no cae un granito en la tierra. E sacudimentu aki ta nifica e zarandeo. Zarandeo. Anto, importante ta Laga nos bai na siguiente slide. Kiko ta nifiká zarandeo? Papia ku mi awe tata. Mi son ke papia. Ratu ratu mi ta gusta tende bosnan bos. Kiko ta nifiká zarandeo? Sí, hermano. Laga nos bai beurt pa beurt. Nos pensa nos dedo. Nos... Dios ta bai seta. Ok. Saka tur e nan di bèrdat. Tremendo. Trigo es un bon, anto di mes e sabi ku no sa mane mester ta ta bula. Esto. Mire, hermana, dale. Nos ta di akuerdo ku hermana? Si bo no ta di akuerdo, isa bo mama mi. Ok. Kiko ta nifiká zarandeo? Ok. Zarandeo ta nifiká, manera hermana bisa. Nos ta bai definí, tin algun definishon pa nos wak. Move algu òf un hende di un banda pa otro fors, ku forsa i ku velosidat. Shaka, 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 sakudí. E siguiente, por fabor. Separá sustansia mas gròf for di otronan mas fini dor di un saranga. Manera hermana bisa. Ablief? Sigur, zarandeo kuminsá kaba. Zarandeo. Awor, nos ta bin mira un mei. Zarandeo kuminsá kaba, mi ruman. Mi ruman, I mi ruman, ku velocidad. ta drecha e kamera pa nos por mira mas mihor riba e skrèm, riba e skier, e skerm. E skerm? Skerm no. Einan? Sí, nan tin. Okay. Ok? Santa mira? Papia ku mi. Ah, e ta miti ki mi, ya, awor sí, awor sí. Ya, awor sí. Pero bo ta tene su scherm so, ta pa. Sí, ta bon. Será sustancia mas grofo di otronan, mas fini dor di un saranga. E siguiente slide, por favor. Ah, no, bai mira, bin bek, bin bek, bin bek. Ok, bo sa mira, wak, ta manera la mi koe koki fácil pa no komprende. E hermano a bisa awe. Bo sa ora nan ta piki oro, tok, nan tin un kos pa no sefta. Al bon, ora nan ta pasa koe den riu, koe ta koe shushi ku tur. Anto nan ta keda sinti, e shushi ta sali e oro ta keda. Esei ta un ehèmpel di zarandeo. Awor, dikon Dios ta permití zarandeo den su iglesia? Kiko nos ta pensa? Ok, ok. Aleluya. Amen. Mi rumannan, danki mi hermana, danki mi dos rumannan. Wak, dikon Dios ta permití zarandeo? Dios ta permití e zaranda, esta e zarandeo di aflikshon i di persekushon, pa asina aki por wòrdu determiná pa medio di e pruebanan aki ken ta esnan ku ta permanesé komo siguidónan fiel di Dios i ken ta esunnan ku lo bandoná e fila i uni ku e pagano. Mi rumannan, no lubidá, Dios ta bin buska un iglesia fiel, puru, sin mancha. P'esei e zarandeo mester sosodé. Dios ta bin buska un iglesia fiel. Pero brother, mi a pensa, mi ta, brother bisa iglesia, ora, kada persona, kada un individual ta un iglesia pa Dios, un tempel, un santuario. Dios ta bin buska un iglesia fiel, un grupo. Brother mir'é komo grupo. Un grupo, un iglesia. No lubidá, un iglesia Dios ta bin buska. Dios tin su iglesia. Sí, va, pero si bo papia den término, eh, pero ta kada persona. Kada persona individual mester ta prepará pa por ta uní n'e tou di Hesus ei. Si no, nos ta keda afó. Ablief, hermano? Ablief? Nos ta kambia. Dios ta yuda nos pa kambia nos karakter. Nos por bai ke karakter. Ta manera mi a bisa hoy, tin kosnan. Ku nos tin ku vense nos rasgonan di karakter, si no nos por yega. Den e buki di Preparashon para Krisis Final ta bisa ku tin sinku fase, otro okashon mi ta trese esei, sinku forma pa bo por enfrentá e tempu di krisis. Un di nan den dje ta bo tin ku vense bo karakternan malu, si no bo por drenta. Si, Sharwin? Si, e kos ta Pero nos ta tene un zarandeo, sakudimentu aki. E sakudimentu aki, sea bo ta fo òf bo ta bin, pasobra bo tin ku tene duru pa bo por vense òf yega kaminda Dios ke. Amen. Porque ora bo laga bai, ta nifiká ku bo mester ta kla pa bebe kopa ku Señor semper a bisa e apòstelnan. Bo sa ta kla pa bebe loke ku ami ta bai bebe? Nan tur a bisa, Señor, sí. Pero Señor a mira bèrdat ku nan por a pas'é. So loke nan a pasa no ta tiki kos. Awe nos ta papia riba dead man. Ora bo ta papia riba dead man, bo ta papia yerbo. Pero abo ta live awe. Anto bo tin ku pasa manera e dead man ei a pasa. Pero nos por mira e amper tambe di e testament di Daniel. Tambe bo por mira ta que me na na sí na para. No, no, no ta kon fácil. Anto candela ta tratá pa warda nan. Correcto. Cayente cayente. O sea que otro hende bisa, Very cool. e otro cristiana ku ta ta na e momento ei. Na be. Nan tur a bira, nan di, oh, mi mira e tres homber e parba nan. Nan sinti bèrgwensa. Sí, paso de sí, Nan sinti bèrgwensa den nan mes. E pruebanan ta bin. De people no sabe. Mira, mira con Satanás a rondona nos, eh? Un por come, un por cumpra, no por bende. No mira la luz, sí, sorry. No mira luz, sí, suma hoy. E hermana bisa hoor ei, e iglesia cada un pero di berdad Iglesia Dios. Un grupo. E ta bin busca Un un iglesia. grupo anto manera un brother Smith a bisa bia pasá e ta bin busca e iglesia triunfante. Sí, awor aki nos ta den iglesia militante. Militante, dus e ta bin busca e iglesia triunfante ei ku no ta hopi. Sí, ku ta nos mes. Kada un mes. Kada un sí, pero ku ta bai uni i drenta den tou konforme su palabra i su bèrdat. Pasobra nos por iglesia, nos bai riba dominashon. Ah. Sí, esei nos ta pensa hopi bia. Sí, ta sí. Adventura adventista Sí, ta salbá. adventista, sí, yo, no. Yo se mira kada hende personal komo un, un santuario, un tempel, así, un tempel. Pero no lubidá si Dios ta bin bista un iglesia. No lubidá ku iglesia triunfante. Dios ta bin busca ku a vense. Un man den tur e miyonan. Amen. No, bai bek, bai bek, ablief. Revelashon dieskuater diesdos. Ata aki e pasenshi di e santunan, esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios Fe di i e Hesus. fe di Hesus. Pues, e santunan ta nan. Ta nan. Nan ta un grupo, Un grupo. pero nan tin un karakterístika en komun. Siguro, e karakter. Nan ta warda e mandamentunan di Dios I nan fe di i e Hesus. fe di Hesus. Korekto. Kampion bo ta, mi ruman. Asina e cosa ta, koe no ta otro. Evento de los últimos días, página 146. Ta bisa asina aki, Nos ta den e tempu di zarandeo, den e tempu ku tur loke por wòrdu sakudí, lo wòrdu sakudí. Anto wak e ta bisa awor, Señor no ta diskulpá esnan ku a konosé bèrdat i no a obedesé su órdennan den palabra i akshon. Wow! Evento de los últimos días, página 146. Mi saco Ricardo, mi saco ripití atrobe. No sona bon, no? Ripití atrobe. Bon que drenta ki den. Sí, correcto. Cos di drenta ki den, mi ruman. Wak, cosnan aki ta serio. Ora Dios ke men, ora Dios no ta men loke e ta bisa. No, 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 no. No, mi ta tene kuenta no. Ta p'esei Dios ta duna tur hende tur chèns. Ta p'esei ta bisa bo tambe, Dios no ta duna nos un karga mas fuerte ku nos no por karga, pasobra E mes ta duna nos forsa pa nos karg'é. E mes ta yuda nos. Esei ta nifiká ta un promesa. Anto nos tin ku aferá na e promesa. Mi ta bolbe ripitié, nos ta den tempu di zarandeo, den e tempu kual tur kos ku por wòrdu sakudí lo wòrdu sakudí. Señor lo no diskulpá esnan ku konosé bèrdat i no ta obedesé su ordennan den palabra i akshon. A mira ei, esei ta importá. No den palabra so. Den palabra mi por papia yenko. Papia yenko bibu otro un koe banda. Den palabra i akshon. Sigui ese. Ok, awor nos ta bin drenta den e kos. Nos ta bin pasa den e sinku fasenan di zarandeo. Sinku fasenan di zarandeo ku ta produsí apostasia. Testimonio direkto. E promé fase, Ablief, ablief. E testimonio direkto. Kiko ta e testimonio direkto? E testimonio direkto ta e mensahe di Laodisea. E mensahe di Laodisea. Hopi lo no soportá i lo krea oposishon i nan lo lanta kontra e mensahe i lanta kontra e mensahero. E mensahe di Laodisea. E mensahe ku ta papia ku bo kondukta no ta bon. E mensahe ei ta lanta apostasia. E mensahe ei ta buta hopi lo no soporta e koi, nan ta sali bai. Nan ta sali bai, nan por ke koi. Mi rumannan, Dios ta bisa bo no, bin manera bo ta, pero Dios no ta manera bo ta. No? Ke men di? Masha importante. Esei ta e promé fase di zarandeo. Mes e mensahe di e testimonio direkto. Anto, mi por bisa bo esaki pasobra wak, mi a traha vários bia, mi a traha ansiano di iglesia, lider misionero, diákono. Anto, wak, aki mi ta hòmber ku prediká mensahe ora ansiano. Mi ku nan mi ta trese ta, mi a bisa semper, e loke ku Dios komuniká mi, esei mi ta trese. Mi ta trese kos pa hende tende ku ta kishi ku soreas. M'a bisa niun hende su sanger no ta keda riba mi kabes. Anto bo sa ki mi ta mira tristu awe? Ta mensahenan tin ku ta ñañañaña ke men di tur kos, ke men di. Wak, mayoria tin bianan, no ta tur, pero tin hopi di sierto di nos mensahenan bira meskos ku iglesianan pentekostal. Dios ta amor. Sí, esaki. Mi rumannan, tin kos ta bin. Bo tin ku spièrta hendenan. Dios a bisa, Mi a buta bo komo guarda di Israel. Si bo no spièrta hendenan, e sanger tin riba bo kabes. Anto, dia di prediká nan, mi rumannan, no ansiosa. Mira ki e nas ta koba mi mama mes. Foi. Temporada ku nos tabata privilegio. Dios ta bon. Mi tabatin e privilegio. Nan a yama mi bai predica, mi a bai dos bia den iglesia pentecostal bro. Awor kisas bo ta bo ta gina bo ta bisa bo kabes brother bo kabes ta bon ki bo ta hasi ayer? Ke hermano a bisa? Ami a studia spiritu profesia. Hermano ta bisa si nan yama bo predica den iglesia pentecostal otro iglesia bai bo Awel atraves di predica mensahe awe a santu e keda kuné ku mi ta predikando na nan, pasobra mi tin un ministerio di WhatsApp ku mi ta prediká, anto m'a hiba na tin ku a aseptá fe, tin ku ta siñando ke tu bai. Poko dianan e siman pasá, un pastor di iglesia pentekostal ta yama mi bisa mi, so m'a prediká un mensahe di e balansa di Dios. Anto m'a papia di Daniel kapítulo sinku, mene tekel utversi. Si bo wòrdu pusá riba balansa, kon bo ta? Ta wòrdu rayo òf bo ta bon? Ta un kos grandi es. Anto, pakiko e santu ku semper hòmber a stòp un pastor di bisa kon ta pasa? Mami ora ku mi si tur dia siman pasá hòmber a yama mi bisa mi Ventura nami tur e tèkstnan di e mensahe ei ku bo prediká pasobra mi ta bai pronto. Mi a manda e tèkstnan p'e, mas mi a saka potrèt n'e dje mensahe nan, pasobra mi a warda e mensahe, mi a saka potrèt n'e dje mensahe, mi diga n'e wak ki bo pasó. Mi rumannan, Dios ta bon. E testimonio direkto ta lansa rayo. E di dos, e krítika inhustu. Mi rumannan, nos sa ku e un kos hopi serio. Bo sa kua iglesia ta gusta Redu Sin Fin? Ta nos iglesia ku nos ta pertensé na Iglesia Adventista di Chile. Mi manda un bèrdat e kòrda. Spiritu, un bia ki mi ta obedesé. Spiritu di profesia ta bis'é, Nada ku mi ta papia, mi no ta papia di mi mes. A Sherwin, bo pa felu? Pa felu ta konan ku hendenan ke toka. Pero e loke Dios bisa mi toka, esei mi ta toka mi. Wak, si tin hasimentu di redu ta den iglesia. Pero no lubida, e ta iglesia di Dios. Wak aki. Um, e kritika inhustu. Ke esaki ta? E ta lenga di esnan ku ta hasi redu i ta lanta kalumnia kontra otro i lo laga otronan sali. Nan lo no soportá Nan no ta soportá hopi lo bai perdí pa e klase di apostasia òf piká di lengua. Wak. Sherwin ta prediká, no? Prediká, trese alma na Kristu. Ta lanta un ruman e banda, no? No lubidá, influenshá pa enemigu so ta un bèrdat e ta. Bai se kendenan ku Sherwin a trese na fe, gaña nan yen kor riba Sherwin. Brother, e koe ta sinetá. Mi no ta pa, si? Den shelu. Ba mira ei, mesun kos, mesun spiritu. Danki mi ruman. Mesun kos. Bai no, lanta fal testimonio kontra Sherwin no. Hendenan ku Sherwin a trese den ku den, nan ta kuminsá duda. Nan ta bèk. Oh, mi si. Nan ta sali fuera. Pero mama e por hizo den masha tambe den iglesia. Mi rumannan m'a traha ku lider, misionero, mas diákono m'a traha ansiano. An tempu mi tabata un manera ku mi ta evitá hende di mi wak so wak. Mi ruman, mi mes tin bien problema pa mi atendé ku mi na manera di bisa. Mi mes tin mi kosnan. Bo sa, ora ku hendenan bino, Awendia e anda bin, wak, ken ta hasi kiko? Ken ta hasi kiko? Bo sa kon mi ta wanta koe òf kon mi ta kuri koe nan? Mi ruman, ban resa p'e. Ban resa p'e. Kòmbersashon para mesora. Esei ta mi método. Mi no ta kambia tampoko. Mesora, ey, si ta redu pa bin algu, bo ta kita e bai. Si bon kes. Ok? Ok. E piká, bo a wak bisa, piká inhustu. Evento do sul norte. Evento do sul norte, página 48. Wak ke ta bisa aki. La crítica injusto ta causa pérdida di almanan. Tabata tin i lo sigui tin famianan completo cu un bes cu nan a regocihá den berdad, pero nan a perde e fe pa causa di calumnianan i falsedadnan ku a wòrdu hibá na nan ku respekto di esnan kende nan tabata stima i di kende nan a risibí konsehonan sabio, manera mi a bisa hoy. Plus nan a hiba nan na fi. E ta bisa, E hendenan aki a abri nan kurason na e siembra di e sisaña, esaki a krese meimei di e trigo, el a fortalesé e mies di e trigo, Anto esaki a keda krese mas i mas, i e bèrdat a pèrdè poder den nan. Nan ta sali bai. Sala, mira ei, apostasia. A mira ei, sakudimentu. Mi rumannan, no importá kiko nan papia di bo, no lubidá, no ta hende ta bin salba bo, Hesus ta bin salba bo. Esei ta un dje ku nan ku te awe mi a keda den iglesia. Te awe. Ta berdad soti tur e konan ku nos a pasa den. No ta wega, mi ruman. Hopi sla. Diabel ke bringa tur manera pa saka nos pafó. Pero wak, nos ta konvensí den ken nos a kere. Ora e trompèt zona, hende ta bin salba. Hesus. No lubidá, esei ta un forma mentalmente pa bo train bo mes pa ora nan ta papia mal wak, so nan wak. Si awoki no bon por ku hende papia malu riba bo, komo ta hasi ora ku bo bira bieu? Ha? Lami lesa un tekst, lami lesa un tekst rapidamente. Sa segun mi ta papia, Spiritu di Dios ta hasi su obra. Jeremias diesdos sinku. Jeremias diesdos sinku. Mesora Dios a trese teksto na mi mente. Jeremias diesdos sinku. Wak ke ta bisa. Ta lesa rapidamente. No tele pa nos wak. Jeremias diesdos sinku. Lo tele pa nos wak. Ya mi ta gana tempu. E ta bisa, Si bo kore huntu ku hende na pia i eseinan laga bo morto kansá, anto kon bo por kompetí ku kabai? Ha? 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 Abo Adam? Si ei ke ruman ta wak bo straña, ruman ta kumindá bo me bo tin problema, kon bo ta hasi ora ku bo bira pió? Wak e ta bisa aki. Pasobra si asta den un tera di pas bo kai, kon lo bo hasi den mondi será di Jordan? Bo sa ki mondi di Jordan ta bo? Bo pasa dor den. E ta bisa bo si den tera di pas mi wak e tenga nos ta den tera di pas mi brother. No mira nada ainda. Si den tera di pas mes nos ta kai, kon nos ta hasi ora kosnan bia pio? Kon nos ta hasi ora persekushon bin? Nos a komprende? Si? Elena White a scribi, E di, Si bo yega iglesia, tur hende ta wou malu kiko ta hasi? A mi sibi shigi pa tur hende den iglesia ta wou malu. Bo ta kaba? Bo ta kaba? Bon observacion. Pero ta ken ba bin adora? Hende ba bin adora ta Dios. No sé como e punto que ruman ke bisa. Ok. E di tres fase ta introdukshon di doktrina falsu dor di Satanas. Mi rumannan, diabel lo introdusí doktrina falsu i lo produsí zarandeo. Ordenashon di hende muhé, doktrina falsu. Bijbel ta aprobá e ko'i. Mi rumannan, wak, bo ta mira kon nos ta mirando unda nos ta bayendo, nos ta komprondiendo kiko ta sosodiendo kinan. Dios ta kontra dje koi totalmente. Niun kaminda Dios no buta pa buta e koi, tok e anda ku e koi asesino mira. Wak, praktikamente nan ta aktuando kasi komo si fuera manera Dios nan ta. Nan ta reklamá Babilonia, pero e aktitut ei ta kasi menkó ku Babilonia ta. Menkó ku Babilonia ta. Meskos ku Babilonia ta bisa ta nos tabata tin derecho pa kambia Sabat, ta kasi mesun kos e ta, pasobra Dios a bisa no hasié, tòg nan hasié si. Otro kos, e práktika ku mi a komprondé di homoseksualismo den iglesia. Unda nos ta bai? Dios ta stima homoseksual? Sí. Pero e tin ku kambia su kondukta. En por ke ta funshoná asina den piká? Sí, hermano? Awor aki mes tin un transgender como e llama homber. Tin un transgender como anciano. Na, ah, ya. Tende ya. No sa kiko ta un transgender? Cabello chiquito. No. Kiko ta, no sa kiko ta un transgender? El a transforma su mes. El a transforma, un homber, pero el a opera transforma su mes den mujer. Anciano, ke men di kiko e ta? Wak, na prome lugar no, e koi no ta klop, pasobra wak, ya ba cambia bo genero di sexo cu ta contra e boluntad di Dios. Dios di no, niun incredulo, niun afeminante drenta reino di cielo. Loke e afirma cu bo ta, t'esey bo ta. Bo ta. Sí, Our mi. brother, my you Nina. Y ta hasta su su penis su ¿Qué? De pecho lan su cos, y si no hombre acepta Jesús, diría, pero entiende su penis más tampoco, debería ta servir Dios así. Debe reconocer su padre. Esey Dios ta pordona. Sí, debe reconocer. Pa como mi tambe yeri wak un bia, ta tin uno, na ma ma yeri wak un historia, El a, el a operá, el a operá bek di ròmbu. Bisti su bachi prediká e palabra. Pero e no ta tin su pein así no. Bo komprendé mi? Pero no ta asina así ku bo ta keda den kondishon i keda sirbi Dios. Bo kabesa ta bon. E kos no ta aseptabel pa Dios. Bo ta bisa ku Dios Ta aseptá. No a traha bo bon. Ta asina aki mi ta bon. Bo sa mira ei, ta un blasfema kontra Dios den iglesia di Dios. Kuma nos ta bai? Tin na Kòrsou aki asina? Aki nan? No, no. Como la mas tanto con ele. Un trans transgender ta rond mundo meu. Rond mundo. Muhe muhe. Rond mundo. A mi mes pasó experiencia Rond mundu. No, ken man ke men den iglesia? No, den iglesia si no. Dios larga ke koi no pierde nan mes. Den iglesia si no. No? Ta p'esei nos mester lesa hopi, hasi hopi orashon pa nos lidernan. Pa si nan a desviá no, pa nan bin bèk na e propósito original di Dios, pasobra nan tambe ta wòrdu husgá i kondená. Ok, e ta sigui bisa ku otro otro um, parti. importante, manera mi a bisa ordenashon di muhé, nos a papia di esun ei. Tin e tambe músika no ta importá. Bo ta yama ku músika, letra ta, nan ta bisa ku letra ta konta. Wak, tin rock, tin ranchera, tin bachata, tin kos diverso. Mi rumannan, tin sierto iglesianan tin poko musik ta toka masha straño mes. Wak, rock no. Laat mi splika un. Rock, ami tabata un skuchadó di rock. Heavy metal. Bo tin soft rock, bo tin hardcore. Wak, algun dia no, poko dia na mi ta wak, un konje dia na mi ta trese. Em, tin hopi kristian ku ta alabá Dios, pero ta alabansa na demoño nan ta bezig ta ofresé, no si nan sa. Awor ke sistema di hard rock ta drentado manera soft. Soft. Si. Den e iglesia pentecostal no ta yen hopi. Hopi. Anto ban ripará nos muchanan tambe awor ta kue e kantikanan. Kore, korekto, korekto. Nos tambe a kuminsá ta imitá e koita. P'esei mi a bisa esei na promé lugá. Mi rumannan, Dios a buta un sistema pa nos na prinsipio. Ta na e sistema ei nos tin ku tene. Ta p'esei nan a bisa, e e pastor a bisa, no, pero e área aki a bira manera funeraria. Manera funeraria ta himno di shelu. Ta blasfemia bo ta hasiendo kontra Dios. Amen? Ok. Mi rumannan, wak, doktrinanan falsu. Poko dianan tambe mi tabata wak un un mensahe. Raul Flores, un tremendo pastor. Anto e tabata bisa ke men di el a el a el a trese un parti dilanti kaminda e ta bisa kon e pastor Alejandro Bullon Junior, no e tata, Alejandro Bullon Junior a bin ku un doktrina bo. Aki e ta bisa, ke men, so el a pasa e video tambe. Alejandro, pastor Alejandro Brown Junior ta bisa ku den e tera i e shelu nobo nos no ta bai warda sabat. Mi rumannan, blasfemia ta hoy tan. Isaías 66 ta bis'é, 22, e pastor e adventista bin prediká so, mesora Raul Flores a koregí. Mi rumannan, anto e keda debandá e pastor. Rafael Diaz, sí, sorry. Wak, pastornan, wak, anto mi ta gusta, Rafael Diaz ta bisa bo, si ta open, ba trese blasfemia, mi tambe ta trese klarifiké open. No sa komprendé? Si e tradusí otro kos? Si e tradusí otro kos ku no ta kuadra ku e palabra di Dios ta blasfemia. Ok, laga nos sigui p'e di kuater punto. E rechaso di e testimonio di spiritu profesia tambe ta produsí apostasia. Esaki ta un di e fasenan ku Dios ta usa pa salandiá iglesia. Kiko mi ke bisa ku esaki? Mi rumannan, wak. Dos Kronika 20 20. Laat mi lesa esaki. Mi ta gusta buta e fundeshi bíblikamente semper. Mi kere den mi i tambe kere den mi profetanan. Ok, korekto. E ta bisa asina aki. I nan a lanta meinta, Dos Kronika 20 20. Ta un tèst konosí pa nos. Tur esaki. Tur e hopi esaki ta tòrna praktik'é. Ma mira, e nan kos ta sinta. Tantu bal mi santo mi no ta bot'é na práktika. E no ta sirbi mi di nada. Dos Kronika 20 20 ta bisa, I nan a lanta meinta tempran i a sali bai na e desierto di Tekoa, i ora nan a sali bai, Josafat a para i a bisa, Skucha mi, o Huda, habitantenan di Jerusalèm. Wak e ta bisa, Pone boso konfiansa den Dios, pone boso konfiansa den Señor, boso Dios, i boso lo ta stablesí, pone boso konfiansa den su profetanan i boso lo prosperá. E palabra di Dios ta bisa e kos. Mi rumannan, e kos ta importante, e kos ta hopi serio. E Beibel ta e lus grandi, manera mi a bisa hoy, pero e spiritu di profesia ta e lus chikí ku ta mustra den e Beibel. Un ku ta plam'é fe otro. Anto, den preparashon para krisis final, mi ta bay trese algun di e dianan aki sinku kos ku bo por hasi kon pa bo enfrentá e krisis final ku ta bin. Antes mi sa bo un di nan ta e promé ta studia e Palabra di Dios asabes di Beibel i spiritu di profesia. Mi rumannan, si bo ta studia e Palabra di Dios atrabes di Beibel i spiritu di profesia, diabel no por gaña. Nunka! Nunka! Wak, ora bo ta studia e Palabra di Dios atrabes di Beibel, Spiritu i Profesia, no, bo mente ta bira sensibel ta manera nan bin ku mentira ku hasi. Cha! Kap te. Mesora. Awor, hopi adventista lo rechasá e testimonio di Spiritu i Profesia. Nan kuminsá na awor. Masha tempu ku e kaba, mi ruman. Mi ruman, bo sa ki ta tristu? Bo sa antes ku nos ta bai iglesia, nos so tin sa. Nos ta tin ki ora tardi nos tin nos tin hubentut adventista, no? Wak, ta studiamentu spiritu di profesia tin. Ke men, da ta bisa bo, esei maki nos a kaba, ey, mañana nos ta studia kapitulo kuater di Conflicto de los Siglos. Ke men di, tur hende ta studia anto. Mi ta kòrda na e iglesia na Santa Rosa ta tin e biblioteka atras ku tur e buki spiritu di profesia den. Ta p'esei mi ta bon fundá den e kos ei. Huntu ku mi ruman Chicho. Fuertemente fundá den e kos. Anto otro siman ku bin, tur hende ta bin kompartí. Ke men di tabata tin tabata tin un estímulo pa lesa buki di spiritu di profesia. Ruman, alsjeblieft. Fortifiká otro. Fortifiká otro. Pero awendia no tin e koi mas. Eigenlijk den sèlnan tambe. Den sèlnan tambe. Sí. Pero no tin e koi mas awendia. Gloria a Dios. Awe. E grupo tin ku bira mas grandi. E koi tin ku bira mas grandi. Wak, mas importante kos aki ta, e spiritu di profesia no. Hopi adventista lo rechasá spiritu di profesia. Nan lo keda den iglesia pero lo ataká e testimonionan di spiritu di profesia. Ministernan, pastornan ta ataká spiritu di profesia. Iglesia ta ataká spiritu di profesia. Miembronan di iglesia ta ataká spiritu di profesia, ansianonan ta ataká spiritu di profesia. E koi mas pasa den tur e kos pasobra ansiano di iglesia mi tambe tabata. Hm? Ami no ta trese un mensahe sin usa spiritu di profesia. Mi ta usa mas Bijbel ku spiritu di profesia, si, pero mi no ta trese un mensahe sin usa spiritu di profesia. Mi por lag'é atras. Nan dos ta kana huntu, si? Amén. Ami ku dos hermana ku tin mas tantu aña den fe ku mi, ku nan tabata studia e buki na e bonbon, pero diripente kon un dia un a lanta bisa mi esaki, e ta kere masha den Illinois. Pasobra, pasobra. Anto ruman hende grandi ku tin mas tantu aña den fe ku mi. Anto despues Miami ku un otro hermana tambe. Sorry Sammy. Sa di bon? Ma e tin duda den e kos. Pasobra nan no konvensí di e bèrdat. Apoy ma mira hende nan a lanta kima. Anto, anto aki nan awor aki, bo sa ki ta tristu? Tin rumannan ku ta pertenesé na Iglesia Adventista di Shete Dia ku nan sa mes kiko ta spiritu profesia. Hende nan no ta ni eduká nan enkuanto spiritu profesia. Un shon ku tin e E tin tur e bukinan. Anto mi tata bai trapa nan. Despues di dia ta keda den den Helen G. White. E di ku mi tata tira tur e bukinan ke for mi. Tata di gran dami nan tur. Awel si. Na pida. Mi meshe florin tur tur. Dami tur tur. Ke pasa hopi bia e e bukinan di Elena White ta touch Hopi profundo. Anto esei ta un kos ku hopi ruman no ta gusta. Ei, ei, anto e koi ta produsí apostasia. So no lubidá, bo no tin ku sali for iglesia pa bo apostatá, bo por apostatá den iglesia. E profundidat no ta pa Dios guardia bo, pone bo rònt di un kurason. Bijbel ta bisa bo, Bijbel ta bisa no hòrta. Ta bisa no horta. Awor, spiritu profesia ta amplia. Kiko ta horta? Ora ku la ta bisa ke touch bo. Bo bo ta bai kon di dje. Bo ta bai kon di dje. Al kontrali, ora ke touch mi, ami. Repentí. Otro dia. Korekto, korekto. Korekto. Wak, hopi lidernan grandi ta rechasando spiritu profesia i awor aki ku ta na kabes konferensia general ku tur kos pasobra e koi ta yega te na nan kurason pero wak nan ta wòrdu husgá dor di Dios ta p'esei nos tin ku resa pa nan pa nan por kombertí promé ku ta lat ok mi ta bai lesa un sita mas dos sita Evento de los últimos días página 149 i 150 ta bisa Un kos ta bèrdat, un kos ta bèrdat, e Adventistanan di shete dia ku ta adoptá nan posishon bold, un kos ta bèrdat, E Adventistanan di shete dia ku ta adoptá nan posishon bou di e bandera di Satanas, skucha bon ke ta bisa, bolbe ripitié. E ta splikando nos ku tin Adventista di shete dia ku ta adoptá nan posishon bou di Satanas. Ke mi ta nifiká ku Satanas ta dirigí nan. Primero, promé, nan lo bandoná e fe den e atvertensianan i reproche kontení den e testimonionan di spiritu di profesia. Bo a mira ei? E testimonio di profesia ta kondusí na apostasia. Pasobra ora ku e spiritu di Dios ta dirigí nan, ora e testimonio ei yega na nan, en bes di nan kombertí, nan ta bai pafó. Wak ke ta bisa aki. E último engaño di Satanas E último engaño di Satanas ta pa hasi ku e testimonionan di e spiritu di Dios no tin efekto. Manera Beibel ta bisa, ora ku ta falta fe e pueblo, ora no, ora ta falta e profesia, e pueblo ta bai pèrdí, ta desviá. Satanas ta traha den diferente forma i mediante diferente instrumentonan pa perturbá e konfiansa di e pueblo realmente di Dios den testimonionan. Ma miren ku ta pasando awor aki. Mi rumannan, kos ku nos ta pasando den dje. Lidernan, pastor, bo gobierno ei no tin un pastor no. Un bon amigu di mi so ku e duel mi. Bo nan ku promé ke bira pastor nos tabata hasi obra misionero gana masha tantu alma na Santa Rosa. Amo bira pastor. Di repente mi wan ku amo papia un kos kontra spiritu di profesia. Un hòmber ku tabata tòp tòp ku spiritu di profesia, manera bo bisa. Mi rumannan, nos ta ankrá den e Beibel, den e Palabra. Ora ku sakudimentu kuminsá, nos por pèrdè. Amèn? Brother, Sí. No sa ta di ken bo ta papia nada, pero nos a nos a haña di komprondé tambe ku hopi hende ta bai studia pa pastor, nan ta haña siñansanan otro doktrinanan. Hopi kos straño tin awor aki Nan ta saka e bèrdatnan anto duna nan e nan profesianan ku e mentiranan. Sí. Anto. Anto e hende ku tin ku wak pa nan pasa nan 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 examen bon, como nan ta Jesu bida nan. Anto e koe ta fafelu. Bo sa dikon? Pasobra wak, mi ta preferá di sigui Señor ku sigui mentira. Pa mi sigui mentira, pa mi bira pastor pa mi hesen, legu mai pastorado ku tu ko. Mi ku sigui e bèrdat. Sí, mas. Por ta pronto bo contesta na final tambe, mi no tin problema, pero ta djis pa mi no olbida. Ki conseho ruman tin pa rumannan cu ta mira e apostasia, cu sa di e apostasia? Ki posicion nos tin cu asumi? Pasobra cos lo ta pasando rondó di nos, pafó di iglesia y den iglesia tambe si bo ta bai iglesia. E posicion cu nos tin cu asumi semper ta sigui Jesus y su siñansa. Einan nos tin ku keda ankrá n'e Palabra di Dios. N'e Palabra di Dios. Wak, nos tin ku sigui, ta p'esei mi ta bisa semper, no? E mihó modelo ku Dios a laga pa nos ta e bida di Hesus. Si bo ta studia e Beibel, Hesus a mustra nos kon atendé ku tur e konaki. Ora bo ta mira tur e konaki ta pasa rondó di bo, no? Ta momentu pa nos para firme. Skucha e bos di Dios, e bos di Hesus. No skucha na nada dje kon nan rondoi nos. Pero esei ta bai hasi ku nos ta bira difisil den iglesia tambe. Korekto. Pasobra Hesus ta ta korigí nan. Korigí nan. Bo mester korigí nan. Mi ruman, ami ta un hende ku si algu ta malu mi tin ku korigí bo. Sea bo no ta gusta si òf no. Saka bo tin ku saka mi bisa e no bima. Nos tin ku para pa bèrdat. Esei ta nos posishon, para pa bèrdat. Kueste loke kueste ku pasa. No lubidá. Mi rumannan, un bia aki no tur iglesia ta bai dal ser. Bo sa, bo sa ke koe ta durante pandemia? Mi ruman, un dia mi ta bin ke koe. Wak tur loke ku mi ta papia ta base di studio di Beibel i spiritu profesia. Spiritu profesia ta bisa no ku pronto tur iglesia ta bai wòrdu será. E obra ta bai kaba den sèlnan. Nos mester ku laikonan, pero den sèlnan. Nos mester kuminsá awor aki di kustumbrá di grupo chikitu. Anto, e spiritu di profesia a bisa, hermana White a bisa, Mi a mira, Dios a mustra mi e parti di sèl ku ta unu ku no por faya. Hamas e kos no ta faya. Anto, hermana Soti, di e kasnan, hermana Soti sa bon bon kiko ta papia. E kos no por faya. Mi rumannan, mi ta tin privilegio di lanta ofisial, dirigi ofisial. Aki nan mes nos ta trese sèl. Sotis tambe ta trese dois sèl. Sèl ta e medio ku mas alma ta bini na Kristu ku tur otro kos. Dikon? Sèl ta e kos ku ta, komo ta bisa, bo ta profundisá e rumannan den estudio. Awe dia ta tene ke tene kampaña asina aki, batisá do trende liña liña pap pap pap. Pero den ultimo parti aki ku mi ta bini hasi, mi ta un poco hopi serio kuantu. Sel, sel, segun mi, e ta bisa un kaminda no mas ku dies hende. No mas ku dies hende. Si, algo asi. Dies, diesdos hende. Si. Pero ki ora enton lei medio pers. Si. No ne, pero su dies, diesdos hende ke kuminsa subi bo por sples bai forma otro grupo. Si. Pasobra ora ke bira grandi, Mas tantu hende, mas redu. Grupo chikí, grupo chikí. Ta p'esei, esunnan ku ta dirigí e gruponan tambe mester pidi Dios sabiduria pa strukturá e kos konforme boluntat di Dios. Ok, nos último fase di sarandeo, persekushon. Mi rumannan, skucha mi bon kiko mi debe papia awor. Si esunnan manera hermana bisa ku no ta di bèrdat ku nan ta di nan ta di iglesia, si nan no sali for di e kuaternan aki, e di sinku nan ta sali sigur. E di sinku ta saka tur shushedat for di Dios su iglesia. Persekushon. Dubid'é. Nos ta para aki nan. Binti un hòmber ki den ku AK 47 bisa no. Bo sa renunciá bo san fe pa Hesus of ki bo ta hasi? Ki bo ta hasi? Bo a pensa riba e koi? Bo ta ready pa muri pa Hesus? No respondé mi no. Awor ke drenta si no, ke ta bisa? Ora ke drenta no, e ta bisa no, renunciá na bo san fe, renunciá na sabat of nos ta mata bosnan. Ki bo ta hasi? Kiko bo tin ku bisa? E nan por keda ketu. E nan por keda ketu. Ora ke mete koe riba bo bisa bo kiko bo ta hasi. Mi ke pa bo papia. Di ku bo keda ketu mi ta mata bo. Mi ke pa bo papia kisa mi. Bo ta renunsia na Hesus si of no? Ke bo ta hasi? Abli? Bo bisa no. Ok. Pero bo mester tin e spiritu di Dios pa bo bisa no. Pero bo bo tin sigur ku bo por bisa no? Spiritu. Min ke min ke pa na mi kontesta. Wak, mi ruman na wak. Mi ruman wak ke mi ta bisa. Wak ke mi ta bisa. Manera nos bisa, si nos tin Spiritu di Dios nos recibi, pero wak ora nos no papia yen pero ora e momento yega ta sete kos. Bo ta mira mi li? Ey, amo mira mi ta mi ta Ey, brother, brother. Amo mira mi gaba. Mi ta grita asina duro ku mi no por respondé ni sí ni no. Nada mi contesta. Spanta, grita porque no por respondé nada. Bo por. Ok, pero bo ta decidido pasobra bo a scoge pa Hesus. Bo a scoge pa Hesus, bo a repenti nan. Einan nan. Abli hermana. Mi ruman, wak. No por, wak. Tin hopi kos, mi ta bolbe splika un kos. Ora tempu di grasia sera, ku tin tempu di angustia, pasobra tin tempu di angustia previo, bo tin tempu di angustia. Ora tempu di angustia drenta, no, ku tempu di grasia sera, e kristiannan ku ta bibu ei, no, Bijbel, spiritu di profesia ta bisa bo, hendenan ta lanta spada pa bai mata nan, pero koi ta kibra kai. Pasobra den momento ei Dios ta proteha nan totalmente. Pero mi ta papiando aki nan awor aki, manera mi a bisa wei wak, no responde mi. Bai sondia den bo mes. ku di bèrdat si hende nan yega bisa mi awor ki ansha bin, mi por para pa Hesus. Esei ta un algu personal ku kada un di nos mester ta prepará pa e. Pero, si nos tin e konekshon ku Hesus, maske bo por tin miedu mes, si bo tin e konekshon íntimo ku Hesus, ei, ku bo a skohe pa Hesus, bo ta ready pa bai all the way ku Hesus. Bo fieldad. Esteban por a bisa, Tata, pordoná nan. Mira, mi ta kere ku Dios me ta wanta esta pa bo. Dios, mira aki, Juan Hus no ta homonan, no lubida. Proteha nan. Pero no lubida, ta tin nan ku a para pa fe, nan a mata nan tambe, kima nan nan. No lubida, conflicto de los siglos. Pero kiendenan aki tabata tin den nan mente? E valdensenan, hendenan aki den nan mente, no? Ruman, wanta, durante hopi tempu nan a persegui mata cristian. No lubida ku Roma no ta kambia, tambe ku Roma ta bin hasi persekushon. Ta p'esei nos mester ta prepará awor aki. Pasobra si nos no ta prepará awor aki, ora e kòki yega nos por para. Esaki ta e punto. Si e kabai a kansa bo, kon bo ta hasi den mondi será den Yordan? Esei ta loke pèrsegui ta nifiká. Persekushon. Mi rumannan, aki sí hopi lo sali for di iglesia. E persekushon lo purifiká iglesia. Bo sa ke ta importante? Nos mester ta prepará den estudio. Wak, iglesia hopi ta konsentrá awendia, e iglesia ta konsentrá riba numbernan, bautisá kantidat di almanan. Pero nan no ta prepará, nan no ta siña nan pa konosé Hesus. Nan no ta prepará nan pa aseptá Hesus. Ta p'esei e sèl t'ei. Awor mi ta bini e parti, ta p'esei e sèl t'ei. E sèl t'ei pa bo prepará hendenan pa Hesus. Ah, pa nan por namorá di Hesus. Wak, ora hende por tuma desishon pa Hesus, no ta ora ke namorá di Hesus, mi hermano. Ora mi ta disidí ku mi ta muri pa Hesus, ta pasobra mi ta lokamente namorá di Hesus. I ora mi ta bai all the way pa Hesus. Si bo namorá, bo kasa kuné. Bo por kasa kuné. Amèn. Korekto, bro. Loke ta mas importante awendia Loke ta mas importante, wak, e iglesia ta konsentrá den numero, pero loke ta mas importante ta gana almanan pa Reino di Shelu. Hopi lider ta preokupá pa hasi numberonan di iglesia i no ta preokupá pa gana alma pa Reino di Shelu. Anto kiko ta pasa? Wak, skucha mi bon kiko mi ta bisa wak. Boutisá hende no kombertí, skucha bon kiko mi ta bisa wak. Boutisá hende no kombertí Hende sin instrukshon bíbliko. Awor, boutisá hende ku no a konvertí, boutisá hende sin instrukshon bíbliko, hende ku no arepentí, ta e mihó forma di a trese su hendenan den iglesia. Nos a skucha bon? Mi ta bolbe ripití e pida akí. Na final di e Boutisá hende no konvertí, boutisá hende sin instrukshon bíbliko, hende ku no arepentí ta e mihó forma pa diabel trese su agentenan den iglesia. Evento de los últimos días. No, pero esaki ta traha di estudio, pero nos por lesa den Zarandeo, lesa kos den Zarandeo. Eventos de los últimos días. No, mi ta bai lesa un parti un bek. Ta bai lesa un parti un bek. Wak, mi ruman wak. Ta p'esei e sèl t'ei. E sèl no, bo ta prepará hendenan ku estudio, bo ta hasi nan, bo sa, laat mi pone un ehèmpel pa nos mira. Bo sa kon nos tabata traha na Santa Rosa antes? Mi ku Chicho, ku tur e, tur e bròdernan t'ei, Dòdi, Gerben, Edson, etcetera, nos tabata tin sèl. Wak, e koe iglesia tabata plamá na sèl. Tur año, iglesia tabata pa honra i gloria di Dios tabata bautisá 60 alma pa aña. Por, sí, wak dame rato, sí. Anto, kiko tabata pasa? Nos tabata duna hendenan instrukshon di Beibel, Sherwin. Sherwin tambe, mester ta kòrda ku ei. Instrukshon di Beibel. Ke men hendenan tabata prepará temporada na temporada no tatin kampaña grandi. Ta kòrda? Hendenan ta prepará Kaba. Tin di ora nan tabata bautisá den sèl, tin ora nan tabata bautisá na kampaña grandi. Enton ora nan kai bautisá tin un klas spesial djasabra tardi di resien bautisá ku Chicho ta sigui kuné, Chicho ta fortifiká nan den fe, nos ta sigui traha den kampo. Esei ta nifiká hasi disipel pa Hesus. Si mi ruman tabata bisa algu. E aña ei tabata aña. Aña 2002 ne. 2002 na Santa, 2002. Bo tin un movishon bestial. Despues diabel a drenta den e koe no, si we. Tur kos ku ta kana bon diabel ta trata di ki. Pero persekushon ta ta purifiká iglesia. No, no tin, pasobra awor aki no tin preparashon. Ta tene bo ta tene tin un kampaña universal, tantu hende boutisá, despues bo no mira ninguén ta bini. Òf hende nan e tei, pero ku manera mi a bisa, mi ta bolbe ripití e punto aki abajo, boutisá hende ku no a kombertí, boutisá hende sin instrukshon bíbliko, hende ku no a repentí ta e mihó forma pa diabel trese su agentenan den iglesia. Promé ku mi lesa e sita, mi ta lesa e teksto bíbliko aki. Wak, wak e mandato di Hesus. Bo sa dikon nos no tin éksito? Pasobra hopi bia nos ta traha kontrali di kontrali di e método di Hesus. Ta p'esei nos tin éksito. Hende ta keda drenta, sali bai ketu bai. Òf hende ta drenta, krea mas problema ku tin kaba. Mateo 28, wak. Wak ki Hesus a bisa. E gran mandato. Ma e diesun disipelnan a sali bai, di lesa dieseis te ku 20, ma e diesun disipelnan a sali bai Galilea, na e seru ku Hesus a indiká nan pa bai. I ora nan a mir'é, nan a ador'é, ma algun tabata duda. I Hesus a hala serka i a papia ku nan, bisando, Tur outoridat a wòrdu duná na mi den shelu i riba tera. P'esei, awor e kos ta bin, Bai i hasi tur nashon disipel di mi, i batisá nan den nòmber di e Tata i di Yu i di Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso, i mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Nan ke boutisá nan, pero nan ta siña nan. Kon bo ta kere por tin miembronan fuerte den iglesia? Niun ki ku bira. Mi ta bai lesa e último sita. Eventos de los últimos días, página 146. Ta bisa asina aki. E persekushon ta purifiká e iglesia. E ta bisa, E prosperidat, prosperidat, ora nos ta bira kos ta prospero, ta kontribuí ku ta ingresá den iglesia multitutnan ku solamente ta profesá religion. A mira ei? Mi ta bolbe ripití e. E prosperidat ta kontribuí ku ta ingresá den iglesia multitutnan ku solamente ta profesá e religion. E atversidat ta eliminá nan for di iglesia. Mira ei. Si Dios ta permití ku sta pa wak ken ta kuné si òf no, pa e por bin buska un iglesia triunfante. Wak ke ta sigui bisa aki. No ta leu ainda ora ku kada alma lo wòrdu probá. Nan lo bai presioná nos pa aseptá e marka di e bestia. Esunnan ku tiki tiki tabata sede, esta, esta, kon ta bisa sede ta entregá, entregá na e demandanan mundano. Ah, si fe awor aki bo ta entregá na e konan mundano ei i nan a konformá ku e kustumbernan di mundu, Pa nan lo no bai ta difísil pa entregá na e outoridatnan imperante promé ku nan someté nan mes na burla, insulto, menasa di kársel, di prizòn i morto. A mira ei. Ora ku nan di, ha? Tur kos, kustumbernan di mundu, pero práktikanan di mundu ta. Anto si mi ta sede na nan, Ke men di, Mi no ta para firme pa e tentashonnan tambe? Ora nan menasá mi ku nan ta matá mi, mi di bisa, No, bo sa kabel ta bon, mi ta úniko ku bo sa. Esaki e teksto aki ke bisa nos, pa nos komprendé. Si bo no ta fiel den tiki, bo no por ta fiel den hopi. E ta sigui bisa, E problema ta entre e mandamentunan di Dios i esnan di hòmber. Den e tempu ei, e oro lo wòrdu separá for di e eskoria di e iglesia. Anto wak esaki ma haña hopi interesante. Debí na e falta di persekushon a drenta Debí na e falta di persekushon a drenta den nos iglesianan personanan ku ta aparentá di ta firme i tin un kristianismo inkuestionabel, pero ora si persekushon mester bini, nan ta bai for di nos. Ta bolbe ripití esaki, esaki ta e último sita. Debí na falta di persekushon. Bo a mira dikon Dios tin ku permití persekushon? Pasobra Dios ta bin buska un iglesia santu i puru. Sin mancha. Sin mancha. E ta bolbe bisa, Debí na e falta di persekushon a ingresá meimei di nos filanan personanan ku ta aparentá di ta firme i tin un kristianismo inkuestionabel, pero ora e persekushon bini, nan a pa for di nos. Un punto di vista bon, brother. Mei mei. Di iglesia. Mei mei. Iglesia. E kos ta papiando di iglesia. Jeremías 48 dies. Mana wak, e tekst aki no lubi nunka mas. Nos ta gosta den asosiashon, den, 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 den General Conference, na iglesia lokal mes tambe, hopi kos ku ta desviá for di e bèrdat di Dios. Hendenan ta hasiendo e trabounan di Dios kon ku ta. Pero wak e Beibel ta bisa, Jeremias 48, 10, Maldishoná ta esun ku ta hasi e trabou di Señor kon ku ta, i maldishoná ta esun ku ta apstené su spada di sanger. Pero mi ke para ketu riba e punto A, maldishoná ta esun ku ta hasi e trabou di Dios kon ku ta. No, Jeremias 48, 10. Maldishoná ta esun ku ta hasi e trabou di Dios kon ku ta. Mi ruman, ta p'esei ora nos ta bira ku nan e ta pasa nos tin un kansa no kabia ke ku nan. Ta bon pa bo ta na al tanto, sí. Ta bon pa bo ta na al tanto, spierta otro, fortifica otro, pero no bay perde tur bo tempo den esaki. Perde bo tempo den hiba almanan na Cristo. Amen. Echonan shete, 55, 56 ta nos ultimo tekst pa awenochi. Esun ku nos bisa, esaki ta e kos. Esaki mi ke pa nos komprondé awenochi. Ma siendo, aki nan ta papia ora nan a preda Esteban, ma siendo yen di Spiritu Santu, no, wak dame les kita esaki. Mi rumannan, um, si, mi ke pa nos komprondé esaki. E iglesia, para riba e punto aki, e iglesia nunka lo kai. Pasobra un ta Ted Wilson ta su kapitan, su kapitan ta Hesus. Amen, amen. Nunka e iglesia ta kai. Den página 151, ami lesa el tòg. Nami un minüt di bo pa mi lesa e sita aki, pasobra e ta importante. E ta bisa bo asina. Wak. E ta bisa bo ku apostasia, página 151. Apostasia lo sosodé den dirigentenan di iglesia. Un manera? Mm. Sí, wak e ta bisa aki. Mi ke lesa esaki pa nos mira. E ta bisa asina aki. Um, hopi ku ta okupá nos púlpitonan sostení, sosteniendo den nan man e antorcha di e profesia falsu sendí pa fièrnu pa e infernal tea satániko. Ke bini predikando e palabra di Dios, pero tenendo e antorcha di Satanas na nan man. Página 151. Wak un mas aki. Ministernan i médikonan por bandoná nan fe, manera e Palabra ta bisa, i e mensahenan di Dios, e mensahenan ku Dios a duna na su sirbidó ta deklará ku nan lo hasié. Me kosnan ku no ta mira awor aki, pastornan grandi ta, manera mi a bisa e menshoná awor, nos lo bai mira mas di e kosnan aki, mi ruman. E Palabra ta bisa, esunnan ku no ta fundá den bèrdat, ora e zarandeo sosodé, nan ta sa. Di manera mi a bisa, e iglesia nunka lo kai, pasobra e kapitan di e iglesia aki ta Kristu Hesus. E apóstatanan lo kai. Pero si nos ta mantené nos mes na e Palabra di Dios, hamas i nunka nos lo kai. E último tèst di awenochi. Ma siendo yen di Spiritu Santu, el a fiha su bista na shelu, Esteban, i a mira e gloria di Dios i Hesus pará na man drechi di Dios. El a bisa, Atami ta mira e shelunan habrí i e Yu di hende pará na man drechi di Dios. Bo sa kiko men di Esteban a mira Hesus pará na man drechi di Dios? Den santuario, den parti santísimo, ta intercedé p'e. Intercedé p'e. El a muri trankil. E nan mes tur kos ta wòrdu notá kiko nan tabata hasiendo. Amen. Ki men ta nifiká? Ku nos mira tur e apostasianan ta sostiendo, tur e bagamunderianan ku iglesia ta hasiendo, so iglesia ta di Dios sí, no lubidá. Nos mester permanesé den iglesia, permanesé fiel na su Hesus su siñansa tambe. Pero, si nan ta hasi nan kos, mi rumannan wak, e tèst aki ta mustra bo ku Dios tin kontròl di tur kos. Bo bayansha bo kurason p'e kon aki. Nos mester trese nan dilanti pa komprondé. Sí, bo ta preokupá, pero no lubidá, Dios bisa ku nan Como un hende zelo pa e palabra di Dios bo ta pia. Bo ta, bo ta preocupa. Pero e cos cu mas nos mester preocupa gana alma na Cristo. Un hende den reis. Esey ta nos trabou, nada otro mas. Mi rumannan, no lubida. E teksto aki ta mustra nos ku Dios tin kontrol di tur kos. Amen. No ta kiko ta. No ta kapitan di e iglesia no ta Ted Wilson, no. Dios lo Gloria bendiciona na nos Dios. awe tardi. I prome ku nos termina mi kier a kanta un kantika seishen. Mi sa ku Sotis ta duna oportunidat pa. Sí, pasobra mi kier a duna algun. Jeremías E teksto 48, 10. 48 10, sí. Mi quiero agora abrir e texto un poco más. Después te dice algo. Jeremías te dice, maldicionar Esun ku ta esun stroba Dios ku ta su stroba bo computa. E guardo Ok, abri e palabra computa. Computa. Kamu Prome, prome punto di palabra computa ta, mi ta traha palabra di Dios donde biba den pica. Trabou di Dios computa. Ah? Si mi ta siñando hende cosnan cu no ta palabra den palabra di Dios, trabou computa. Si mi no ta haciendo e trabou di Dios of um, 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 manera mester ta, esta trahando conforme e voluntad di Dios, manera Dios ta bisa, establece celnan con cu ta. Anto bautisa hende ku ta biba. Con cu ta. Bautisa hende ku ainda no ta kla pa warda sabat. Con cu ta. Bautisa nan Bautisa hende ku no a arrepentí di nan Con cu ta. Con ku ta. Ma mira ahí con lewe koi con cu ta ta bai. Awor, Sí. tambe con cu ta. Ay, ora mi yega ingles, ora mi yega ingles, mi ta bon. Correcto, bro. Con cu ta obedencia. Si mi yega la, no, si Jesus ta bisa, por ehempel, no, mi ta yega akinan, no, mi ta, nos ta itu akinan, un ehempel, mi ta un ehempel, un ehempel simple, kuator nos ta akinan. Jesus a bin kuator no entende. Cinco ora ta kuminsá. Cinco ora bo ta kuminsá. Ba perde. No, kuator. Jesus a yega, kuator no entende. Pero na trabou, na trabou, na trabou bo tin. Kon ku ta? Kon ku ta ta bai? Kon ku ta ta bai amplio? Manera mi manda bisa boso wak, na trabou bo no ta ni riska di hasi. Anto kon un Dios ku nos ta sirbi, un Dios poderoso si nos hasi. Abri mi hermana, pa nos termina. Ora ku e bai asina, Dios ta mira e kurason Esei, esei ta un kos. Esei, esei, esei manera lo mas bisto, e ta kompre, e ta komprendido. Tin sirkunstansianan, pero nos tur a komprendé e kon ku ta. Un punto mas. Sí. Na predikó ku ya. No ta para Hesus a resusitá. El a Na duna su wak paña de, nechi na nechi. wak de cosa nan ta bebe dobla. Ah, campeón, bro. Anto, Vivian, nos ta kai riba e detalles nai. Dios ta bisa Dios E ta dobla nechi dobla. Nechi Pero dobla. Como ta No, bentana. no. Pero nos tin ku habla ku Dios ta un Dios di orden. Anto e forma ku hendenan ta hasiendo e trabou hoy en dia ta kon ku ta. Kon ku ta. Si bro ta kore tekst, bro ta kore tekst, a mi Jesus a laga Pero ta de de después de su resultado. Ora su resultado. Pedro a bin negar Maria na lur de graf na mira salvado dobla. Nechi buta. Amén. Sí, como la Sí, sí. Verdad kon ku ta bentano. Ok. Nechi dobla. Kon ku ta. Dios di orden, e ta mustra nos. Ora nos ta keda na e parti pregunta. Ruman. Sí, ruman, promé ku nos kanta e kantika, Sí, nos, sí. mi kier hasi un orashon kòrtiku pa hopi gradisimentu pa e tema ku ruman a trese. Amén. Gloria na Dios. Pa mi duna e rumannan aki algun notisianan ku nan mester Okay. nesesá. I nos rumannan na Hulanda tambe. Ruman Irvin, nos ta bai hasi orashon pa bo, pa Dios tene bo firme, pa bo sigui klaba e martin riba kabes dje klabu. Nos ta resa, rumannan. Rumannan na Hulanda, nos ta lantá? Nos ta lantá? Nos ta lantá, nos ta lantá. Gloria na Dios. Nos ta bai resa. Amantísimo Padre, Dios Santu, laba nos, Señor, nos ta roga bo, limpia nos pa medio di e sanger precioso di Cristo Jesus y su ministerio na nos fabor na e momentonan aki, Señor. No tin nada bon den nos, pero danki cu bo a scoge nos y nos hogar y e rumannan aki pa por compaña nos den predicamento dje Evangelio. Señor Jesus, mi ta gradici bo pa e tema di awe tardi, cu tabata hopi poderoso, y bendiciona e ruman aki tambe, ruman Irvin, Señor. Plasma bo Espíritu Santo, seye cu e seyo di bo nomber y bo caracter, pa e ta un instrumento poderoso den bo man, Señor. Cu for di awe adelante, Señor, e por sigui predica cu poder unda parti cu e bay, Señor, pasobra nos cu ta su rumannan lo sostene. Tenele firme, o Dios. Guiele cada paso di e caminda. Y nos akinan tambe sigui haci oracion p'e, Señor. Pasobra e enemigo ta hopi astuto. Pero, Señor, abo tin poder. Tin poder. Poder den e sanger di Hesus tin poder. Laga nos por duna atencion na e proximo parti pa loke ta trata algun noticianan sumamente importante cu nos ke comparti cu nos rumannan. Nos ta roga y pidi cu pordon di nos faltanan, o Dios, den e nomber di Hesus. Amen. Amen. Rumannan, mi kier a link e noticianan cu mi ta bay duna awe tardi. Ku e tema di zarandeo aki. Si nos por mira akinan, mi plachi ta chikitu pasobra ta riba un tablet mi tinele, pero e ta un potret kaminda bo ta mira un logo patras e nana. Ta rumana no a paga tinu riba e logo ni e personanan ku ta pará dilanti di e logo. Ok? E logo ei ta logo di United, uh, United Nations, Nashonnan Uní, ku ta e organisashon ku ta bringa pa derechi humano zogenaamd. Pero um, nos sa ku Nashonnan Uní um, na dado momento ora a puntra e papado si nan ta parti di Nashonnan Uní, nan a sika nan no ta parti di Nashonnan Uní. Nan dirigí Nashonnan Uní. Men Nashonnan Uní ta wòrdu dirigí pa e pa e papado. E Nashonnan Uní ta wòrdu dirigí pa e papado. E organisashon ku tin ku regla asuntunan di derechi humano riba e pais aki. I no solo den e pais aki no, globalmente, den mundu. I ku i ku tin ku sòru pa manehá pas. Ruman Pa Soti, pa sorry. Nos no ta pas. mira Ruman riba e cámara. Ah, Ruman, pero Rumannan ta skucha mi si, to? Sí, sí, sí. Sí, sí. Ah, awor si Rumannan ta mira mi? Rumannan bire pa mi, paso um, y ora mi ta bote. Sí, loke nos ta mira akinan, ok? Loke nos ta mira akinan, pa nos rumannan na Hulanda tambe, nos ta mira e logo di United Nations aki tras. Nos ta mirele, mi man a dale, e ta bin bek, sí, e ta bin bek. E ta bin bek, dame un minuto. E ta, um, sí. Nos ta mira e logo di United Nations, anto atela aki. Yes. Yes. Sí, aki nan nos ta mira atrobe e logo di United Nations. Ta net bon ku mi no a haña portret allá, pero m'a haña un otro. En tras bo ta mira e logo di United Nations. Anto banda di dje bo ta mira un maner manera chines asina pará, anto bo ta mira Ted Wilson tambe pará einana. Anto na 2015 e maner ei Ban Ki-moon ta su nòmber, tabata sekretario di United Nations, anto na e okashon ei e komitiva di Iglesia Adventista enkabesá pa Ted Wilson i Ganoune Diop. ku ta esun ku ta dirigí e Departamento di Libertat Religioso, tabata einan pa firma e Tratado di Paris. Rumannan, nos mester sa e kosnan aki pa nos sa di kiko nos ta papia ora nos ta papia di apostasia i ora nos ta papia di preparashon pa loke ta bini. Pues manera mi a splika, United Nations su logo ta tras nan, Su dilanti tin pará Ted Wilson i Ban Ki-moon. Nan a firma e Tratado di Paris, ku ta e tratada e tratado ku ta bai di akuerdo ku e Laudato Si. Kemey Iglesia Adventista a firma e akuerdo pa bai di akuerdo ku Laudato Si. Kiko ta Laudato Si? Laudato Si ta e ensíklika papal ku ta para pa kuidamentu di e mundu, common good, kuida e mundu. Den dje ta inkluí climate change, den dje ta inkluí ideologia di género, den dje ta inkluí Sunday law ku ta den e Laudato Si mes, den dje ta inkluí tur e movementunan straño, CBDC, ku ta ora gobièrnu hala tur plaka aden ku nos tin ku bai partisipá den e kosnan ku nan ta bai imponé pa nos partisipá den e ekonomia. Pues loke nos ta papiando dje awoki ta henter proseso pa bai e nueva órden mundial. Tur e kaminda ku ta kana einan e Agenda 2030, pa mi ta mas espesífiko. Rumannan, mi kier a enkurashá bosnan. Mi kier a enkurashá rumannan pa lesa. Pasobra si nos no lesa, nos no ta bai komprondé bon kiko ta pasando. Awor, e tratado ta firmá i e ta konfirmá. Ta p'esei nos a mira e asuntu di e plan di pandemia, e plandemia tambe ta inkluí den e plan aki. Ta p'esei nos a mira ku ora e kos aki a tuma lugar, iglesia no por a para nos tras. Nos ta, nos, nos a mira ku hopi adventistanan a pèrdè trabou, nan no kier a skirbi kartanan pa yuda nos tampoko pa nos por mantené nos trabounan dor di bisa ku nos fe ta pone ku nos no ke tuma e e veneno. So, ami ta papia kla e kosnan. Awor, e informashon ku mi ke duna awe tardi ta, nos a tende ku ta bai tin un Global Health Passport na kaminda? No. Nos no a tende? Ta un Global Health Passport. Ki ta nifiká? E ta nifiká ku globalmente ta bai tin un pasport di salud. Anto esaki ta bai wòrdu implementá pa World Health Organization, ku ta e organisashon ku ta kontrolá henter e maneho global di vakuna. Nos a komprondé ku dia seis ei nan a hasi sierto deklarashonnan ku den un no time nan a prepar'é, e ta kla. Anto pa nos rumannan ku ta bibando na Europa, nos ta komprondé ku dia promé di yüli, aos tin kuantu? Aos tin bintikuater. Dia promé di yüli nan ta bai kuminsá introdusí esaki den e paisnan di Europa. E organisashon di Europa Uní ta kompletamente di akuerdo pa join den e asuntu aki. Kiko esaki ta bai nifiká pa nos? Un pasaporte di salud ta nifiká ku lo bo no por biaha mas si bo no tine. Ke men di, Si, bo no por biaha mas si bo no tine Angua, hermana. E Spiritu Santu ta revelá na bo ku den e pasaporte di salud aki, tur bo historia di vakuna mester ta up to date. Pasobra si e no ta up to date, bo tin ku bai tum'é pa e bira up to date, anto pa bo por haña e pasaporte. Nos ta komprendé? Ke men nos rumannan ku ta biba na Hulanda tin ku ta bon na altura di e kos aki ku ta pasando i ta bai pasa i ta bai wòrdu implementá den Europa. Pero nan no ta bai gobièrnu kuné pa nan vota ku sí. No, no. Pasobra ya kaba e paisnan anteriormente. Sí, mi ta kaba di kontestá su pregunta, enton hermana ta hasi hermana su pregunta. Anteriormente, ta bisa mi ta bisa rumannan lesa informashonnan ku ta drenta, paisnan tur a firma ku World Health Organization pa duna permit na World Health Organization pa maneha e asuntu di plandemia na nivel di pais. Anto Hulanda a a entrega su firma, Nashonnan di Europa a entregá nan firma, ta p'esei awor aki nan ta bai introdusié na nivel global. Lukas 21, 20, Mateo 24, 15, Estudio a kaba, mi ta bolbe bai den estudio. Pero ora bo lesa e e versíkulonan di Beibel aki, nan ta splika bo ku Hesus a bisa su disipelnan, Ora boso mira ku e ehérsito romano rondorá Herúsalèm, Hui! Pues situashon ta bai bira ferfelu, rumannan. Pa e rumannan ku ta den Europa ayá, i no Europa so, mi ta papia di Merka i mundial, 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 Kòrsou mes tambe. Pasobra si bo no tine, bo no por biaha. Pero e no ta bai keda einan so, hermana. Merka bo por drenta mas. Awor aki bo por drenta Merka. Awor aki bo por drenta Merka. Awor aki bo por drenta Merka pasobra mi ta kere Dios mes a obra e kos ei asina. Pero ku e health passport, e e pasaporte di salud ku ta bai lo bai wòrdu introdusí globalmente awor aki sí, mi ta duda ku bo por drenta mas. Si bo no wòrdu pa. Roma ta bai drenta pa di dos bia. Sí. Anto despues di tres aña tambe. Despues di e e e vacuna e cos ta Despues di tres aña. Awor nan ta bolbe bin bek. Ah, Ok. Esei ta un estudio riba su mes, pero awor nos ta dal bai ke noticianan. Dus e ora ei paga tin nushanan pasobra e ta na caminda. Lucas 21 20. Lucas 21 20, Mateo 24 15. Ok, um, rumannan, otro kos. Ta bai tin tambe un, esaki ta, loke mi a menshoná awor ta World Health Organization, pero ta bai introdusí tambe un Global Digital ID. P'esei mi a mustra e potret di Ted Wilson pará huntu ku e representantenan di United Nations pasobra United Nations ta introducié pa parti di e agenda 2030 cu e afirma. Actualmente ta bay introduci un Global Digital ID. Kiko e ta, brother? E ta un cedula di identidad digital ku bo ta haña un QR code riba bo telefòn. Pa tur e kosnan ku nos a studia nan anteriormente ora nos tabata studia e CBDC. Pero awor aki nos ta mira ku e kosnan ta hasi kiko? Kumpliendo. Nan ta avansando i nan tei kaba. E ta un, nan ta yam'ele un un arma. Pasobra tabata tin un persona, un figura hopi haltu di Merka E ta un, e ta sinta den e e parlamento di Merka, anto el a bai Genève na Zwitserland kaminda nan a papia e asuntunan aki. Anto e señor aki a splika asina aki, e ta un kongresista, el a splika na e na e kaminda e organisashonnan aki a organisá nan reunion, den e kaso di World Health Organization, nan no a bira bira. Nan a papia flat, nan a papia ku outoridat i nan a splika nan medidanan drakoko asina manera ta, sin skonde nada. Pero el a bisa kidou, kidou e piedranan ta prediká, kidou pasobra ya nos ta wòrdu ataká di pafó bin aden. Rumannan, nos ta siendo ataká djafó bin aden sin sa. Anto nos ta bezig ta wak wiki bala, nos ta bezig ta selebrá dia tata, nos ta nos ta bezig ta selebrá dia di hende muhé, nos ta dia ta selebrá dia di primu ku di prima ku di tata ku bisiña. Anto medionan di komunikashon tambe el a splika ta pagá pa distraé bo. Ke men nan ta bai trese masha hopi kosnan bon mes, al kaso programanan Pa bo no ta na altura di e kosnan ki ta ku ta biniendo. Ta meen ku ora bo haña e ehérsito romano riba bo, bo no hasi nada nada mas. Pero Dios ta alertá su pueblo. Rumannan, e digital ID aki, mi ta djis lesa un ratu for di nan dokumento, pa rumannan no kere ku nos ta kana ta chupa kos for di nos dede pa bisa bosonan. Laga mi lesa un parti pa boso sa kiko e digital ID aki ku nan ta bai bini kuné ta nifiká pa nos. So m'a kabi bah'é awor ei. Ok. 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 Um, ai, ai, ai. Um, até aqui. Até aqui. Uh, ok, bo ta mira e logo um, atrobe ta di United Nations ta bin. Ok? Tende ke ta bisa aki. Digital identity in a new era of data, data and protection. Men ta bai introdusi'é den e era nobo, e nueva orden mundial, esei ta era nobo pa protekshon di data. So kuna. Um, e ta bisa bo den e kontinuashon di evolushon aki di e ekonomia digital rondó di e mundu. Rondó di kiko? E mundu. I na nivel internashonal e ta rekerí, atenshon, kiko e ta rekerí? E ta rekerí ku hende mester ta kapas pa sigurá nan identidat, dus ta p'esei e digital ID ta bini, di manera ku nan por partisipá den e ekonomia digital. Ke men ku otro palabra, Revelashon 13, 15 te 17, si Dios no hasi un milager, ta bai kumpli. Pasobra lo bo no por kumpra i lo bo no por bende si bo no tin un digital ID. Anto awor e brother a bisa ku si for di awor aki nos ta dundula ku nan ban, ban tuma e angua, ey, ban tuma e ID, ey, ban tuma e passport, ey, ban tuma kiko mas? Ruman, e Sunday law ta bini, bo ta tum'é manera nada. Ok? Ke mi rumannan nos mester paga hopi tinu pasobra esaki tambe nan a launcha kaba. E digital ID aki e ta na kaminda. E señora ku a alerta aki, e ta di un otro iglesia, el a bisa ku den un aña pa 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 hopi, den un aña djawor aki padilanti hermana, e mundu aki lo ta boka abou. Pa loke ta trata e atake frontal ku hendenan aki ta bini kuné. Ok? Esei ta e di dos kos. E kos aki ta kompletamente kontrali di e mensahe di tres aña. Pasobra Revelashon 14, 6 ta bisa, I mi a mira un otro angel bula meimei di shelu, i e ta tin e evangelio eterno pa prediká na tur nashon, tribu i lenga. E ta global òf e no ta global? E ta global. Anto awor aki nan ta bini ku un digital ID ku ta global. Tambe e ta bin kontra Dios i Dios su pueblo. Anto Hesus a bisa bo den Mateo 6, Bo no por sirbi Dios i sirbi Mamon. Keme bo no por bai partisipá den e ekonomia di e bestia, anto sirbi Dios tambe. Bo por partisipá den mesa di Bo por kome Dios. ku e mesa di Jezabel, anto partisipá den e mesa di Dios. E no ta bai, rumannan. Anto e kosnan ta na kaminda. Ok, bon. Nan tin un kos mas. Nan tin e CBDC. E CBDC ta plaka mes. Pero bo a mira kon e digital ID tambe tin di haber ku ekonomia ku plaka? Ke men tur e tresnan aki ta tres angel demoniakal ku ta bringa kontra e mensahe di tres, tres, tres angel. E tres kosnan aki ta e counterfeit, ke men ta e e e e e kontrali di e mensahe di tres angel. Nan ta bini di e demoño, paso e kabesante na kabes di tur e kosnan aki ta Roma. No lubida, anto nos no tin e iglesia pa defende nos. Nos, paso iglesia a firma ku nan. Ora bo bai iglesia, bo no ta bai tende nada nada dje kosnan aki, pasobra ayera anochi mi ta lesa ku Gano Diop ku a studia den mihó skolnan katóliko den mundu i despues awor aki ta sintá den konferensia general a bisa ku nos tur aki ku ta prediká profesia ta un sekta di fanátiko. Esei e ta papia di nos. El a bisa ku nos aki tur ta un sekta di fanátiko ta papia ku e di profesianan di bestia ku e ku ta spanta hende. Hòmbernan sabí, pero sabiduria di mundu ta kiko? Bobedat serka Dios. E CBDC ta bai bini, rumannan. Anto, um, sí. Esaki nan a bisa dia, esei ta IMF ta bai introdusí. Pasobra IMF ta e kuerpo legislativo pa loke ta trata ekonomia mes, asuntunan di plaka. Aki na Kòrsou tambe nos a tende di IMF. ku tin ku hasi kontrol riba finansa, ekonomia, kiko pais a gasta òf laga. Tur ta kai bo eró. No, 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 no brua. Ok? No basila malu. Meneer brother a bisa bo. No basila malu. No basila mes mes. Ok? Esei a wòrdu anunsiá dia 6 19 2023. Catherine Austin, ku ta un eksperto riba e tereno, el a bisa I mi no sa ku rumannan ta kòrda den un estudio anterior, òf den dos òf tres diferente okashon, nos a splika bon kla ku Catherine Austin a bisa ku esaki ta e ta e tres instrumentonan ku e globalistanan ku Roma na kabes ta bai usa pa rondoná e mundu. Ok? Anto e CBDC tambe ta na kaminda. Dia seis diesnuebe, ke men te luna ki mes, nan a papia. Anto e ta un, e ta un konsepto global. Nan a splika tambe, nan, nan, nan representantenan masha masha haltu, hòmber i muhénan grandi, nan a splika ku e sistema aki no ta bai funshoná si ta Aruba si, Boneiru si, Hulanda no, e no ta bai funshoná. Mester tin un bon relashon entre un pais ku otro pa e bira un netwerk kiko? Global, di manera ku e halamentu di plaka aden aki por bira un realidat. Guess what? Ku akinan nan ta bai tin un un forma di premio pa hendenan ku ta obedesé nan, anto straf pa hendenan ku no ta obedesé nan. Te men na dado momento si bo no ta hasi loke e gobierno ke, bo ta bai wordu stroba di usa e sèn ku bo tin einan. Sí. Of bo tin ku usa e sèn den un siman, si bo no usa e sèn den un siman, despues di esei bo no tin derecho riba dje mas. Te kono e ta warda nos ruman. Nan tin un nòmber ta yam'é, pero awor ku mi no por kòrda e nòmber. Pero ruman a lesa, tene boso na mes na altura i tuma e medidanan ku mester wòrdu tuma. Nos ku kuminsá planta i mester planta awor nan tin ku bisa frankamente bolbe planta. Nos tin ku ban planta sòru pa bo tin awa pasobra Reni bo sa ku e israelitanan ku tabata den Jerusalèm ora nan a hui na aña seis shete ku sexto Sesto Galo a bai pa kima kue Jerusalem e no tabata por, pasobra ta espasio ku Dios a duna nan na e promé bia ku Roma a rondona. Sherman a papia di dje awor ei, nan a hui bai banda di riu Jordan. Anto ora mi a lesa e kos ei mi di, ha, bo tin ku sòru pa bo tin awa, rumannan. Dios a guia nan na riu, banda un lugá, banda di riu Jordan. Esnan ka hui. Esnan ka hui, esnan ku a skapa, esnan ka tende e profesianan, e kristiannan ku a adorá Dios te den e Santísimo, nan a skucha na Hesus su palabra. Anto nan a bai kaminda tin awa, ku nan por a survive, nan no a muri. Pero esnan ku a keda den Jerusalèm, ku a bisa ai ku kense kosnan ei, esnan ka bai ta fanátiko, nan a mata un miyon di nan. Anto 76.000 nan lastra bai kuné komo esklavo. Promé ke un miyon ei a muri, nan a kome solé di nan sapatu, hopi mama a kome nan yuna, hopi tata mester a destruí nan famia, gewon pa hamber. Pasobra nan a hasi kiko? Martirisá nan, pone nan sufri promé ku nan a muri. Rumannan, probashon ta bai sera. Esei ta otro tema atrobe. Pasobra hermano White ta bisa, promé ku ora ku e imágen dje bestia ta formando, miéntras ku miéntras ku Merka ta birando kopia di Roma, e yunan di Dios ta bai pasa den un problema masha grandi ku ta bai determiná nos salbashon òf nos pèrdishon. Ni un den 20 no ta prepará. Ata prueba yega aki. Rumana, e prueba yega aki. Si Dios no hisa su man, hasi milager, e kos aki bai bira e marka di e bestia. Nos ta prepará tantu den nos relashon ku Kristu Hesus komo e preparashonnan práktiko ku nos tin ku hasi pa nos survive. Si tur hende ke warda djadumingu yega, Si bosan ke warda lei di djadumingu yega, bo ta laat. Pasobra e ta ei si e ta den Laudato Si. Esei tambe nan a firma. Ta punto number 237 e ta den Laudato Si. Pero mi ta kere e diabel e no ta bai bin ke kachu ke rabu asina aki. E ta infiltra tiki tiki anto na final e ta bisa bo tek. Ok? Dus esei mi ker a bisa nos rumannan. Bon, si, tin pregunta? Escucha rumannan. Aha. Loke ka hermana bisa hoy, Pablo a bis'é hopi aña pasá. Sí, no mi ruman? Pablo. Sí. Ora Pablo a bisa ku aki, Pablo no a mir'é. Un punto di tempu di Pablo, el a kumpli den nos tempu. Pablo no ta e awor pa mira kiko ta papia awor. Hermano White tampoco. E tèst ku mi kere sa aki. Promé Korinto, manda resiba mi? E duru. Danki mi ruman. Promé Korintio? Yes. Aha. Tu rei tine? Ha? Aha. Promé Korinto 10. Versíkulo? Versíkulo 12. P'esei, laga esun ku ta kere ku e ta pará, tende kidou pa e no kai. Pero e kosnan aki ta tumba hopi hende. Sí, e brother bis'é awor ei tambe den su tema. Ta bis'é e e e e notisianan a kai pareu ku e tema. Su mama shi mucha danki. Dependencia total riba Hey, brother. Sí, Gloria a Dios. Si Dios tene bo fiel como un homber di karakter, so ta hopi nan ta prediká den e den e obra aki awor aki, anto nan no ta niun fiel. Jesuita nan ta. Gaña nan ta gaña prediká huntu ku nos, pero nan ta infiltrante. Sa bo bon. Mi tin un kantika. No, e brother bisa seishen. E brother ta tin un kantika. Seishen. Si, laga nos kanta su kantika Manda primero. kantika promé. Kantika Sí. seishen. Ok? Despues mi ta kanta Despues nos tin un spesial. un spesial. Anto esnan ku ke haña un hapje tin ku warda pasobra masha te mi ta hasa nada den saka. Dios rumannan saka. Kantika seishen. Nos bay kanta kantika seishen. Sa ku nos konosé e kantika aki. Tene te mi bin. Un kantika preferí di mi. Mi rumannan wak nos ta pasando den hopi kos. Nos ta bay pasa den hopi kos. Hopi kos. Tene duru, pasobra Hesus ta bini. Gloria na Dios. Pronto nos ta bai biba ku Hesus pa semper. Skucha e letranan di e kantika aki. Ki number e ta, ruman? Um, seishen. Nummer Ok. seishen. Ok. Tene te mi bin. Ya sei. No está claro? Sí, mi ruman. Ok. Uno, dos, tres. Dulce promesa, na turco que Ata mi ta bini di mi pakoe, Tene te mi bin, gran peliger tin, No descuida e drumi, Wak te na e fin. Tene te mi bin, dulce promesa, Reino restaurá, na nos lo duna, Bin drenta e goso, sinta n'e trono, Tras lombra ta warda. Tene te bibi, wak ku orashon, ku lampi lombra, pa otro le bini manera ladron. Nos a serka ta, ma nos no sa e dia, ma pa e señalnan. E lo no tarda. Tene te mi bin, dushe promesa, Reino restaura, na nos lo duna. Bin drenta e goso, sinta n'e trono, na sombra warda. Speransa ta ku Beibel bisa, glorioso binida di Kristu Señor, di tur promesa de sumo total, ata mi ta bini. Tenete mi bin, tenete mi bin, dushi promesa, reino restaurá, na nos lo duna, Vivente gozo, sinta n'e trono, kras lombra ta warda. Zona. Ok. Riba spiga. O eh, nan ta metende hoy. Sí, nan ta tende. Sí, topa ora da topa hola. Eh. Riba internet. Cante live Antonio. No, tu que sonido sin que me instrumental.